Muito, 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 muito bom dia e muito boa tarde pa tudo cabo-verdianos spadjadu na tudo kantu do mundo. Voz di Povo hoje nsa ta ben ku live ke dirigentes militantes di PAICV. Conselho Nacional PAICV. Txeu nhos ba ta konpartilha, N ta ba ta konpartilha, nu da tenpu, algen ba ta entra. Nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha, djentis. I dirijentis i militantis di PAICV. Djentis, nhos ba ta konpartilha manenti, nhos konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, djentis, nhos ba ta konpartilha, purkê N sa ta ben fala pa dirijentis y militantis di PAICV. N sabe ki txeu dirijentis ka ta. Es ta odja live, mas ta fika skondidu ta odja live. Ma N sa ta papia pa militantis di PAICV, ok? Djenti nhos konpartilha, konpartilha live, konpartilha live, txoma minis, tag minis, tudu algen ki sta li konpartilha, purki PAICV ka pode vive na kel tradison antigu. Gosi nos ki sta na redi sosial nu ten puder. Gosi di tudu algen ten puder di spresa, di opina y tanben di partisipa diretu ô indiretu, pasivu ô ativu, ok? Djent nhos tudu ki sta li na live, nhos xinti avontadi, é un direitu ki bu ten. Nos ki sta li na live, anos é ka trividu nau, trividu é kenha ki ta ben tenta parau ke se trivimentu porque bo bu ten es direito, ok? Djenti nhos konpartilha, konpartilha live o máximo possível, konpartilha live, konpartilha, pamodi nsa so ta konpartilha, mi ki ta faze live, mi ki ta konpartilha, porque Cabo Verde é di nos tudu, PAICV é di nos tudu, UCID é di nos tudu, MPD é di nos tudu, tudu ki é pa goberna Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi é di nos. Só pa nhos tene noson. Má só ki pulítikus i militantis di partidu es ta atxa ki É di ses. Nau! Mundu dja troka. Ok? Dja nhos ba ta konpartilha, djentis, nhos para di. N ba ta manda pa uns algen para N faze mal. N ba ta manda pa un algen. Nhos skrebe, konpartilha, konpartilha, konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha N kre odja tudu mundu li ta konpartilha es live I tudu mundu pa konpartilha, gentis Tudu mundu, nhos konpartilha Kel otu, kel otu kanal e. Dja N sabe kuzê. Nhos konpartilha. PAICV sta na moda. Konselhu Nasional di PAICV. Gentis, Konselhu Nasional di PAICV. Konselhu Nasional di PAICV ten dos Fatoris inpurtanti. E ka ten tudu diskursu, e ka ten tudu kel filmi, kel tudu drama, ka ten drama li. E dos kuza, Rui Semedo dja bota tuadja ke ka sa kandidata pa prizidenti di paicv, ka sa rikandidata. Kel otu é kenha é ki dia ki ta markadu ileison interna di PAICV. Nu ka sa ta ben doda ningen li, nu ka sa ben dexa nun partidu, nunhun pulitiku di Kabu Verdi ka ta doda kabuverdianu mas. Pur isu ki N sta li, mi N ta papia diretu i si algen ta gosta, bu gosta, si bu ka gosta é bu prubléma. Pamodi bu prubléma bu ta fika kel ku bu raivas, bu vaidadi, bus orgulhus, bus interesi é di bo. É ka ten, é ka ta afeta-m, é ka ta afeta ningen nau, a non ser si nu kre. Nu ben papia di PAICV. PAICV, N ta mostra nhos post ki. PAICV dja nhos para di mostra nhos. Ali la li si li, Onda Amarela obrigadu pa publisidadi des grandi des grandi i mensajen ki bu poi di informason pamodi é un kanal tanben ki ta sta senpri un pájina senpri ta sta ativu nton anos nu ten ki promove konpanheru tudu kanal ki sta volta des movimentu di transformason di Kabu Verdi nu debe promove konpanheru kes di múzika sta promove es ku es kanal di múzika kanal di tiatru kanal di festa kanal di kel-li es ta faze es ku es. di bazofaria, di pega pikena, kel-la é ses, kel-la é ses mundu. Má nos ki ta faze, nos ki sa ta luta komu ativu na redi sosial pa transformason psikososiokultural, pulítika i ekonómika di Kabu Verdi, nos nu ten ki suporta konpanheru. I tudu nos ki sta, purki nos nu sta li, bo bu sa faze live, konpartilha live, konpartilha live, nu subi-l, nu subi-l. Konselhu Nasional di PAICV Konselhu Nasional di PAICV dja sta fetu oji, ki nu sa ta speraba, ma sta nobidadi ta ben. Konselhu ka signifika ki i tudu sta sta dretu, tudu sta bon, tudu sta bunitu, nau. É ka kel-li nau. Konselhu é pa é pa é kes algens di PICV ki ta faze parti di konselhu pa tudu konselhu nasional di tudu lugar pa ba sta na kel enkontru na undi ki Rui Semedo, prizidenti di PAICV, ta ba papia sobri dizafiu ki el faze duranti se kel 4 anu li. Ma kel-la ki é inportanti. Anu nu ka meste sabe kuzê ki partidu faze i kuzê ki partidu ka faze. Anu nu meste sabe di gósi pa frenti. Pamodi nos kabuverdianu, pulítiku sénpri ta juga ku pasadu. Anu nu ka krê sabe di pasadu. Anu nu krê sabe di prezenti pa futuru. Tudu bo, tudu nos ki é kabuverdianu ki ta sisti Voz di Povu, abo é un militanti di Kabu Verdi, abo é un konbatenti di Kabu Verdi. Es Konselhu Nasional di PAICV e ta difini na dos pontu fulkral inpurtantísimu di PAICV. Nu ka meste ben faze filmi, nu ka meste ben mostra ken ki é más PAICV, ken ki é ménus PAICV, ken ki ten más anu, ken ki ten ménus anus. Li, PAICV é pa sirvi povu di Kabu Verdi, é pa sirvi Kabu Verdi. PAICV, PAICVista ten ki poi kel-li na ses kabésa. Si abo é di un partidu ki bu ta luta pa bu partidu goberna, bu sa goberna kenha? É ka kabra ku sa goberna, é ka baka, é ka pexi, é ka katxor, é Kabu Verdi. Nton é nos família, é nos fidju, nos netu, nos mai, nos pai, nos tia, nos kumunidadi. PAICV Ten ki intende pamodi kiston li ka sta so PAICV, ka so militanti nau. Purki konsekuensia di partidu, kuze ki partidu faze di porkaria na governason, nhos oia kuze ki Ulisses fazenu. Nhos se pamodi Ulisses faze kela? Purki ka tinha kel movimentu di voz di povu sima sta gosi li. Povu ka si ka sta minti abertu si ka staba minti abertu sima sta gosi li. Imigranti gosi li, imigranti di oji é ka imigranti di pasadu. É ka imigranti di 2020 no. E ka imigranti di 2020. Imigranti i povu di Kabu Verdi atual é ka kel di 2020. Pur isu ki N ta fla, Rui Semedo faze un diskursu, un diskursu xeiu di di palavra. Kabuverdianu é dodu na skrebe, na pinta, na mostra. Ma N ka sa kulpa Rui Semedo nau. É kultura di nos pulítiku ki é un kultura di papia di manera moda ki abo bu sa faze poezia. Kabu Verdi ka meste poezia, kaba inda más un partidu di PAICB. Ku muita rilânsia ku isso, no desafio de caso disso dentro do partido, isso tal tal, ultrapassamos isso, antes era isso, aquilo aquilo outro, aquilo. Gente, kel-la ka ten ifeitu, ki ten ifeitu é di prezenti pa futuru. Ami N sta li ta poi povu lánpida na kabésa pa bu odja pamodi bo bu ten valor. I nen ka entra na live nau. Bo ki sta nes live li, bu ten un valor inkondisional. Algen di paicv ka ten ma valor di ki bo pa paicv nau. Ainda ki el e ta vota, ma e Kabu Verdi ki sta en kiston. Pur isu ki N sta li ta faze es live li. Kel kel Konselhu Nasional di paicv ta reduzi a dos kuza. E ka ninhun otu kuza nos. Ah, e kandidatura ke Rui Semedo dja ba sta na fin di mandatu ke ten ki entrega se e ta kandidata ou e ta rikandidata ou e ka ta kandidata ki dja el toma se puzison i kel otu e ben marka ileison interna di partidu pa oia ken ki ta lidera partidu di paicv. Paicv ka guvernu. Paicv ka ten ki ben presta kontas. PSV ka ten ki ben falau di transporti, e ka ten ki ben falau di idukason, e ka ten ki ben falau di saúdi, e ka ten ki ben falau di oportunidadi di trabadju, e ka ten ki ben papiau nada di keli na es konselhu. É konselhu nasional di tudu kes algen ki ta faze parti di konselhu nasional di PAICV pa disizon di partidu. É simplesmente. Agora, nós ki sa ta faze live, kazu di programa Voz di Povo, sta li é pa suporta PAICV, ma é pa suporta militante di PAICV, é pa traze lânpida pa nu intende ki PAICV gosi é ka so di militante. A Voz di Povo objetivo é ileva PAICV más altu pusível, porque kel governo di Ulisses Correia Silva li, kel é un veneno. Ulisses di, kel governo di mpd sima sta la, gentis, ka ten ningen ki kre es governo li. Pur isu ki es luta li na Voz di Povo é un luta grandi ki kada un di nos imigranti, gosi nhos ta vota, imigranti ta vota, imigranti, nhos sabe, Semedo Santos bu ta vota, Serafim Silva bu ta vota, Verga Spínola bu ta vota. Nos tudu ta vota na legislativa. Abo é por isso que es ele, que es, es Conselho Nacional de PAICV é ka ten nenhum outro objetivo que é que Rui Semedo dja anuncia que ele quer se recandidata. É kela grande decisão de Rui Semedo, porquê? Porque líder é kel ki ta dexa líder pa ten continuidade. Un ómi ki ten 40, 30 anu na un partidu, gentis, dja sta na óra di reforma di partidu própi. Si ta reformadu, ma N ka sa ta fla di reforma, ma e pode ser un konselheiru. Mo Pedro Pires. Nhos odja, Pedro Pires bu ka ten na konflitu. Pedro Pires ka ten tenpu pa disparatis di leviandadi, ki papia kel-li ku kel-otu, kel-li, kel-la. Pedro Pires é na se kantu. É homem grande. Quando eu era pequeno, eu pensava como uma criança. Quando eu era criança, eu pensava. Quando eu era pequeno, eu pensava como uma criança. Mas agora eu não penso como uma criança. Porque maturidade é aquela que o Rui Semedo demonstra na seu discurso, mas só que Rui Semedo também foi forçado àquela. Porque o povo te pincha. Militantis, e Rui Semedo analiza tanbe se situason. Si Rui Semedo ba kandidata, el sabe ma el ka sa ba ganha. Si Rui Semedo ba kandidataba, el sabe ma el sa ta kria prublema na PAICV. Rui Semedo dja ka da pa PAICV. Gosi li é so pa el da instruson. El pode go ben ser ministru di kel-li, el dadu un pasta muitu bon purki el ten spriensia. Rui Semedo e ka ten perna pa aguenta pa luta pa lidera partidu o pa un ileison interna. E ka ten ekipa propi pa el. Dja el sta ku idadi, ora ki nhos obi pamodi ki gaúxu Ronaldinho Ronaldinho Gaúcho ka sa djuga futebol na Barcelona mas kantu era na se tempu era el ki staba kantu Cristiano Ronaldo staba na se apogeu el sta na Manchester el ba Real Madrid nton nes momentu li Cristiano Ronaldo sa djuga la pa ka se pa undi ha. Nton kuzê ki ta kontese na pulítika tanbê kel-li ta izisti. Na partidu tanbê kel-li ta izisti. Purki menti kabuverdianu é un menti formatadu na tradisionalismu. Kabuverdianu ka kre mudansa. Kabuverdianu kre mudansa ma e ka e ka sabe pamodi e kre mudansa. E ta konforma na ses comfort zone, na se zona di konfortu. PAICV ten ki intende, kel-li go N sa ben kumesa live go na PAICV. PAICV ten ki intende pamodi kel PAICV di 2020 é ka o mesmu ku paicv atual. Kel paicv di 2016 é ka kel paicv di 2020 i kel di 2020 é ka kel paicv di 2024. Purki gósi nu ten vós di povu ki ta pode spresa. Kel kanal li é pa kel-li ki kel kanal li foi kriadu. Es kanal li é pa poi lánpida na menti di povu di Kabu Verdi. Ka ten nun partidu ki ta ganha sen povu. Nton, pur isu ki N sta li ki tudu kuidadu é poku. Ok? Xa-m kumesa live. Rui Semedo dja dinúnsia ki el e faze diklarason ki el é ka sa rikandidata a prizidenti di PAICV. Non purki Rui Semedo ka sa kandidata rikandidata pa prizidenti di PAICV ki PAICV dja para o ki PAICV dja frajiliza o ki PAICV sa ben entra na un géra. Nau. PAICV ten a ganhar ku Rui Semedo sen rikandidatura. Purki txeu algen ki gósi li, dispôs di ki Rui Semedo faze diklarason, es es sa ta apoiaba Rui Semedo pa binha rikandidataba pa prizidénsia di paicv. N odja nhos tudu na kumentáriu, N odja post di txeu algen, N troka mensajen ku txeu algen, N diskuti ku txeu, diskuti ker dizer, N troka, nu troka di ideias diferenti, diskuson, ma ka diskuson di géra, ki Rui Semedo ka ta daba pa serba prizidenti di paicv. I na Voz di Povo senpri N difende isu, ki Rui Semedo ka pudia serba prizidenti di paicv pa 2024 a 2026 pa konkore, 2025 pa 2026 pa konkore pa priziden, pa primeiro pa primeiro ministru di Kabu Verdi, ki é pa guvernason di Kabu Verdi, ki é legislativa. Rui Semedo ka tinha bagajen pa kela. Kel-li ki é rialidadi ki ami N sa difendeba. Txeu algen ki ta apoiaba Rui Semedo gósi gó, txeu dja kumesa ta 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 kai na rial. Mas é ka pamodi ki N odja ki Rui Semedo ka tinha bagajen di es novu paicv pa el ben konkore pa prizidenti prizidénsia di paicv ki ami é kóntra Rui Semedo. Pa nhos intende, pamodi kabuverdianu Tudu koiza di kabuverdianu ora ki nu ten opinion kontrariu nu ta briga. Li é ka pa briga. Li é nha opinion. Bu ta da bu opinion, N ta rispeta-u. Agora, Rui Semedo dja dja bota tuadja i kes algen ki ta apoia Rui Semedo, ki ka ki ka sa ta ki ka staba di ladu di Francisco, gosi li ten uns ki fla es es ta apoia Janira. Ten otu ki fla ki era di Rui Semedo e fla el ta apoia Nuias. Kiston ki sta li é ka kenha ki abo bu ta apoia. É bu manera, bu konportamentu, bu onestidadi ki bu debe ser. Bu debe ser franku, rial i verdaderu. Abo bu ka pode ta salta di un kutelu pa kel otu pamodi kel-li ka sa sirbi, bu ta bai pa kel otu, kel otu, kel otu. É ka si nau. É Kabu Verdi ki sta en jogu. É un partidu ki sta nes jogu li. Poi é kenha ki ta lidera partidu i kaba pa ben lidera Kabu Verdi. Txeu algen di paicv sa ta brinka ku paicv. Txeu algen sta na xuxadera ku paicv purki es sa ta poi se interesi a frenti di paicv. Txeu algen sa ta poi se igor, se iguismu. Se orgulhu, se u ki el ta pensa, pamodi é pa se interesi. PAICV é ka di interesi individual, PAICV é di interesi koletivu. Purki nos, nu sa ta da PAICV, ami N sa da PAICV es grandi projeson na voz di povu, pamodi mi N ta kridita na PAICV. É pur isu ki N ten Cabral, é pur isu ki nhos oi li, é pur isu ki nhos ten ku bandera, N tene Cabral pa tras, N tene otu kamiza di PAICV, N tene bandera di PAICV. Nton ami, ami nton é ka pamodi bo é militanti ki ami é ka militanti ki bu ten puder más ki mi. Nau, bu pode vota, ma opinion N ten más influénsia di ki bo, ok? Si bo é militanti so vota ku ta vota, ka sin? Ok, bu ta vota, ma influénsia, bu ka ten tanta influénsia, ka sin? Nu en para go pa nu pensa. Ku Rui Semedo dja sai di kaminhu, fika dos algen. Ten algen tanben ki fla ke ta apoia Janira. Xa N dexa nhos un koiza li ben klaru. Ami N ten un vizon di futuru. Janira sta ku Francisco Carvalho pa tudu militanti ki sta spadjadu na tudu kantu du mundu. Janira é Francisco Carvalho más di ki un karker un di nos. Sim, dja N odja. Ó, Sandro, bu en, i, ó, Onda Amarela, bu entra gósi li, dja N publi, dja N publika pájina, mos. Dja N publika pájina, dja N poi fotu ti na pájina. Ba odja, bu ta odja. Nton, kuzê ki ta kontise? Tudu militanti di PAICV, N ta ben splika nhos pamodi ki Janira sa apoia Francisco. Janira Ofer Amada é di ala, é ala não, el ki é líder di Francisco. Tudu algen ki sta li, pa nhos intende ki nhos sta konfuzu na nhos kabésa pamodi Rui Semedo ka sa rikandidata gósi li, dja nhos kre pasa pa nhos ba apoia Janira, ker dizer, nhos ka kre Francisco ô nhos kre kria konflitu dentu di PAICV. N ta dexa nhos li klaru, Janira é líder di kanpanha di Francisco Carvalho. Kel é mi ki sta fla nhos i nhos ta ben odja-l di li poku dias. Pamodi ami N sabia ki Rui Semedo ka sa konkoreba purki e ka tinha, e ka ten rikizitu propi. Rui Semedo ka podia sa konkoreba propi. Dja el da tudu kel ki el ten di da. Abo é dodu ba panha un algen i un ba poi ba panha Mike Tyson pa pô-l djuga ku kanpion mundial atual? É ki si kre Mike Tyson era kanpion du mundu, e ka ta aguenta-l, idadi. E ten ki dexa pa kel otu. Nton e si, Janir Ofer Ramada, el é kabesa di kandidatura di Francisco Carvalho. Nhos ta ben odja. Xa-m splika nhos pamodi. Sin, Joaquim, Joaquim, Joaquim Correia. U ki sa ta faladu kel-li, pamodi algen ki sa ta apoiaba Rui Semedo pa Rui Semedo ba rikandidata, pamodi txeu algen sa ta daba Rui Semedo mural pa ba rikandidata, ma Rui Semedo na el sabe ki e ka tinha kondisons di kandidata propi. Rui Semedo ka ten nada di da paicv se ka spriensia pa el fika di fora pa el apoia paicv o kes lider o kes delegadus. É kela ki Rui Semedo ta da. É, dja, Rui Semedo tem mais de 40 anos dentro de PAICB, gente. Um homem que tem um, um quase. Rui Semedo só, já tem um. É passa uma geração a uma outra geração dentro de PAICB. Ok? Então, o que é que acontece? Que alguém que se apoiava Rui Semedo, que quer Francisco, nós entende muito bem, pô, live também pega. Que quer Francisco, gosta de gosta, se que tá para pedir Rui Semedo. Es ta ba djobe Janira. Kel ki sa ta djobe Janira, bu sta nganadu, bu sta ikivokadu, pamodi Janira é di ala di Francisco. Janira é kabesa di kandidatura di Francisco. Janira ka sa konkore pa prizidenti di paicv. Janira ka ten interesi di konkore pa prizidenti di paicv. Xa N splika nhos pamodi ki traze Francisco é Janira. Ki kria Francisco e Janira. Ki briga pa Francisco entra pa toma es kaminhu e Janira. Ki odja potensialidadi di Francisco e Janira. Kenha ki pega Francisco na mon kantu Francisco ben na prinsipiu ki mesmu militantis txeu kes delegadus di paicv kria pa Janira skodjeba es, Janira skodje Francisco. Kantu Janira era prizidenti di paicv. Nton, Francisco é produtu di Janira, ideolojia di Cabral. Janira é di un di kes maior líder ki es surji na Kabu Verdi. Janira bai ileison 2 bes, e perde, ma e ka larga Francisco. Kel-li ki é líder. 2 ileison Janira perde konsekutivu, Francisco ganha 2 ileison konsekutivu. Janira ka larga Francisco. Francisco ben du zeru. Nton, kes algen ki sta ikivokadu, ki ka kre Francisco, nha, nhos ten ki kai na real. É un grupinhu, anhos é pikinoti, anhos é un gota d'agu na osianu. Porque povu kre Francisco. Ok? Agora, ten kel otu ala ki ta apoia Rui Semedo, ki staba entri Rui Semedo i, i, i Nuias. Komu Rui Semedo ka sta, dja es ta fika ku Nuias. Es koiza li é ka panparida o nau. Se ka kel-li é kel otu. É ka si nau. Se algen di paicv sa trosa ku paicv, é ka ten konvikson di paicv, é ka ten konvikson di lider, é ka ten disizon. É algen konfuzu. É pode sta na grandi puzison, ma é algen konfuzu i é algen ki sa ta djobe interesi di se própi pesoa pa kon ki el é triunfa dentu di paicv. Kel-li nu ta disfaze-l li na live Voz di Povo. Kantu nu sta na kanpanha di autarkia, tudu algen sta unidu. Tudu algen ta konpartilha postu di konpanheru, tudu algen ta kumenta dretu, tudu algen ta troka di mensajen, tudu nos, tudu algen di tudu kau. Dispôs di ki ganhadu, kuza dja kumesa go, en vês di nu di nu unifika, asin. Agora go nu ten go otu prublema. Gosi dje dja bu ganha dja bu ka meste, bu ka meste kel otu algen ki sa apoia bo, ka sin? É li ki sta kiston. Nton kuzê ki ta kontise? Kes algen ki ta apoiaba Rui Semedo, ki sa opta pa Janira dja nhos skese. Janira é di Francisco, é ala di Francisco. I otu bai pa pa Nuias. Ma el ligou ki live sa ta ben go kenta. Gentis, Francisco dja lansa kandidatura. Francisco dja lansa kandidatura. Francisco lansa kandidatura antis di Konselhu Nasional. Francisco rabida panela antis di Konselhu Nasional. Pamodi? Pamodi Francisco, entri Francisco ku Nuias, Francisco sta más ben pozisionadu. Li nu ka sa ta ben odja kapasidadi di konpanheru, porque Francisco é governador di kapital di Kabu Verdi. Francisco é governador di kapital di Kabu Verdi, prezidenti di kanbra di kapital di Kabu Verdi, na undi ki ten maioria di ileituradu na Kabu Verdi. I na ilha di Santiagu, na undi ki ten maioria ileituradu tanben, o mesmu tenpu, di Kabu Verdi, di ilhas di Kabu Verdi. Más populozu di Kabu Verdi. Francisco é más popular di ki un karker pulítiku. Francisco é más popular di ki propriamenti PAICV. N odja uns algen di PAICV, algen di PAICV nhos ten ki ten muitu kuidadu. Nhos odja un kuza li, Francisco ten ma nomi ki PAICV. Pa PAICV, militantis di PAICV ki é PAICV. Francisco sta na kurason di tudu kabuverdianu. Nhos ten ki aseta. Ten ki dadu mo palmatória. Francisco ten ma nomi di ki PAICV na kurason di kabuverdianu. Bu ta fla algen skodje Francisco ô PAICV, pa nem ka sta ba liga PAICV pamodi PAICV é di militantis. É sin ki es ta pensa. Francisco é di povu. Ma Francisco tanbe ten maioria di militanti di PAICV dentru di PAICV ki kre Francisco. Kau klaru. Abo bu ta sende kanderu en plenu meiu dia sol kenti? Gentis, nu ten ki para pa nu analiza ben es kiston. Agora, si Nuias ben lansa se kandidatura, é ka mau. É un ben aja pa dimokrasia di paicv i di Kabu Verdi. Nuia ten konsiensia di ki Francisco ten ma nomi ki el na Kabu Verdi. Na tudu kabuverdianu. Ka ten ningen, si ami N sabe, si tudu mundu dja odja, ka ten ningen na mundu ki ta odja ki Francisco ka sta mas grandi di ki Nuia. Modi? Kel-li sta klaru, gentis. Ami N ka kontra Nuias. Imigrantis kabuverdianu. Si nhos kre transformason di Kabu Verdi, abo bu ta piska atun na pisina o na meiu mar? Li ka sta kiston di gera, li ka sta kiston di konflitu, pamodi nos nu inxinadu ki ora ki ami N ta apoia kel-li, abo ta apoia kel otu i anos é anos é inimigu. Maior adversário di paicv é mpd, é ka paicv. Nton kuzê ki N krê fla nhos, ki se inda ku Rui Semedo di ka ta rikandidata pa prizidênsia di paicv, Francisco dja diklara, Francisco dja papia, Francisco dja mostra, Francisco dja faze kumunikason, Francisco dja diklara. Mas ten un diferensa entri Francisco ku un kalker kandidatu ki sa ta ben kandidata. Francisco é povu ki pô-l pa el bai pa primeiro ministro, pa el konkorre pa presidenti di PAIGB. Ele, nhos obi li, si Uau, nsta dentro di live, nsta dentro di live, spera nta nta txomau, nsta dentro di live. Ok, ok. Nta txomau já, ok? Tchau, tchau. Nton, kuzê ki ta kontese? Mas otu mensaji ta entra gosi li. Kuzê ki sa ta ben kontese? Anos, imigranti i povu di Kabu Verdi, militantis di Kabu Verdi, anos nu sa ta pensa na nos fidju. Anu nu sa pensa na nos netus, nu sa pensa na futuru di Kabu Verdi. Purki Francisco ganha Ulisses Correia Silva, MPD, dos bes. I es ultimu mandatu li ki Francisco ganha-l go ku trabadju. Si imigranti kre ba pa Kabu Verdi, si imigranti kre ten indústria, ten fábrika, ten oportunidadi, ten transporti, alfândega, ku taxas baxu, ku tudu koiza, é ku Francisco. Purki Francisco é anti-sistema di koruptus di Kabu Verdi. Francisco briga ku Fonseca, Francisco briga ku, ku, ku ti ku vereador di PAICV. Francisco briga ku dirijentis di dentru di PAICV ki tenta ba inpoi dentru di Kambra ses ideolojia. Francisco fla, Nau, li é un praia para todos. Li nu ka pode benefisia kel-li pamodi abo é PAICV, pamodi abo dja ten txeu anu, abo. Nau! Francisco fla si, Nau, kel koitadu li ten oportunidadi tanbe di ser algen na vida. Di ten kaza banhu, di ten agua, di ten formason, di ba studa fora di país. Purki Francisco é un líder di kurason i di sonhu di kabuverdianu i di nos imigranti. É úniku prizidenti ki kria dipartamentu di imigrason, ma sen kondisons purki guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, sa matá Francisco. Ka ten ninhun prizidenti di Kabu Verdi ki ta poda na kes prizidentis di Kâmara di Kabu Verdi nu es onga kel es pa pôs na praia pa guvernu fitxa leba-l tribunal pa pa poi si es ta aguenta kel salmão eli ta ba paradu mákina na ospital pamodi kuzê ki Francisco pasa nunka nun pulítiku pasa na Kabu Verdi Francisco é omi más maduru pa es lideransa di Kabu Verdi. Ken governa Praia, governa Kabu Verdi. Ken ki luta kontra governu i Ulisses Correia Silva pode ultrapasa kes difikuldadis ki país sa ta pasa. Ken ki sai fora di país ki ba faze parseria na Spanha, na Madrid, na Brasil, na Portugal, na Itália, na Roterdam, na Holanda, na un monti país, Senegal. É Francisco Carvalho ki ba djobe tudu kuza porque é ka tinha nada di governo. Governo kre poba Francisco na kadia. Francisco faze un governason dentu di Covid 19, un mandato. Un mandato dentu di Covid ku un governo pior di ki Covid. Nton, kuzê ki sa ta kontese di gósi li Francisco dja faze lansamentu di se kandidatura. N kre odja tanben kel otu kandidatu pa faze lansamentu di se kandidatura. Ka nu en poi povu ta papia atoa. Ka nu ben konporta ku medu. Si Nuias sa ta ben konkore pa prizidenti di paicv, faze bu diklarason, xinti avontadi. Bu ten es lijitimidadi, bu ten es liberdadi. Agora, algen ta fla, ta apoia Nuias, Nuias ka faze kandidatura. Nu kre odja Nuias ta faze se kandidatura. Kel-li, kel-li ki ta mostra ser un líder, un pulítiku, un algen ki ta trabadja ku transparénsia. Gósi é ka óra di géra. Janira, ó Tijuka, Mendes, Janira sta ku Francisco 100 pur sentu. N ka sabe N papia kel-li, N papia kel-li na prinsípiu di live. Nu kre odja Nuias ta faze es kandidatura di sel pa PAICV. Pa prizidênsia di PICB. Ami N kre odja kel-li. Ami N ta pidi pa Nuias faze es kandidatura, pa lansa se kandidatura pa prizidênsia di PICB. Ka bu ten medu, ka bu ten nada. Tudu algen ki sta li, anos é adultu. Li ka sta kriansas. Nu ka pode brinka ku menti di povu. Nu ka pode manipula menti di povu. Nu ka meste kria drama. Faze bu kandidatura. Sima Francisco faze-l diretu. Vantajen di Francisco é ki Francisco é sinplis, Francisco é diretu, Francisco é kru. Francisco ka ten volta. Francisco ta papia ku verasidadi, ku sinplisidadi na lingua di povu. Dja el anunsia ke sa konkore, nu kre odja, nu kre odja Panuias da se kandidatura. Dja nu ta ben pa otu tipus di live. Purki dja nhos obi, ami N ka kontra nuias. Ami N sa poi lanpida na nuias. Mi N sa poi lanpida na kes algen ki ta apoia nuias, ki sa apoiaba Rui Semedo. Komu Rui Semedo ka sa ta bai, gosi dja es bira nuias. Es kuza li é ka si no, djentis. Es kuza li é ka si no. Ami N ta apoia Francisco antis di Francisco staba. Si Francisco ka konkoreba, N ta speraba tudu kandidatu, kel ki kandidata pa N pode fla ki N ta ki N ta apoia-l. Ami N ta apoia Francisco sen Francisco kandidata. Francisco lansa se kandidatura, N kontinua na Francisco. Agora, mo ki abo bu ta apoia Nuias, si Nuias inda ka faze diklarason ki ael é sa kandidata? Nhos risponde-m. Ker dizer, dentru di PAICV sa ta kriadu un konflitu ki é un drama pa distruison di PAICV. Abo kela ta fragiliza PAICV. Nuias ten ki toma puzison di omi ku kodjon pa o ben pa o fla Nuias, pa o fla sin, Nau, a partir di oji, nu kre oia Nuias oji o manhan o atra manhan pa nu odja Nuias ta lansa se kandidatura. Nu ka pode poi povu, militantis ta sunha pamodi bu tene lebri, abo ka se se gatu ku tene. Nu kre odja nuias. Algen ki fla e ta apoia nuias, algen ki fla e ta apoia nuias, nhos obi, algen ki fla e ta apoia nuias pa kandidatura, ka? Algen ki fla e ta apoia nuias pa kandidaturas, N kre odja nhos, djentis, N kre odja nhos, N kre odja nhos, nhos obi, N kre odja nhos ta. Ta pa Nuias ben papia. Atual deputadu pelu Sirkulu di Europa anunsia mumentu plenu Xa-m odja kel-li. Un notísia ki mandadu gosi li di PSB. Di anunsia mumentu plenu Konselhu Nasional ki é kandidatu a prizidensia di PSB. Francisco Pereira tanben dja anunsia Kel-li la li pa prizidénsia di PAICV. Kel-li é más un otu kandidatu. Não, não, ah, Joaquim Correia, Joaquim Correia, Joaquim Correia, Joaquim Correia. Obi li. N ten liberdadi di papia. Ka bu ben, ka bu ben ku baixaria. Nu sta ta papia li ku liberdadi. Ka bu ben ku baixaria. Ka ten dexa nau, li ka ten dexa. Li é nha fidju ki sta ta ben sufri ku guvernu sima Ulisses Correia Silva. Ok? Nhos obi li. Francisco, Francisco Pereira, diputadu di Europa, di Sirkulu Eleitoral di Europa, sa lansa se kandidatura a prizidensia di PSV. E ten direitu. E ten es liberdadi. Se ten tudu rikizitu, e ten es liberdadi. Agon, ke oia Nuias tanbe ta faze se lansamentu. N kre oia Nuias tanbe ta faze se lansamentu. Nu ka pode tene militantis tudu konfuzu. Ta spera, ka ta spera, se ta faze, se ka ta lansa, se ka... Nu ka pode konporta si. Gosi é ora da verdadi. Agora, ten un kiston li si Francisco Pereira lansa se kandidatura, e ten algen ki ta apoia-l. E ten algen ki ta ba da-l votu. E ten algen ki ta sta djuntu ku el na se kandidatura, na se kanpanha. Ki é muitu bon. É dimokrasia ki sta en sima. PAICV é un partidu di ditadura ô é un partidu da dimokrasia? Ki da abertura di dimokrasia na Kabu Verdi é Pedro Pires, prizidenti di PAICV. El ki abri abertura di dimokrasia na Kabu Verdi. Si kre ka ta daba. Nhos sa ta odja? Nton PAICV ten ki ser dimokrátiku. Militantis di PAICV, kes dirijentis di PAICV, kes tradisionalista, kes ki ta pensa pamodi es é rei di PAICV, kel-li ia kaba, kel-li ka izisti más. Nhos ten ki kai na rial. Kel kanalista li pa linpa kaza. Pa linpa kaza ker dizer menti di militantis, pamodi maior forsa di un partidu é militanti, é ka delegadus. É ka delegados ki é forsa ô prizidenti ki é forsa nau. Ora ki sta na ora di kandidatura, ileison interna dentu di partidu, sima es ta fla, pulítikus di Kabu Verdi ka ta djobe-u duranti 5 anu ô 4 anu, ora ki txiga na épuka di kanpanha es ta bateu na bu porta. Pamodi? Pamodi é povu ki ta vota. Nton, é kel-li tanben ki sta traduzidu dentru di militánsia di paicv y di otus partidu. Há un tradison kultural pulítika en Kabu Verdi. Pulítiku ta prokura-u kuandu e meste-u. Pulítiku ka sabe ki el e ten ki prokura-u tudu óra purki es ten en sirvisu a bo. Ka ten nun pulítiku ki ta manipula-m. Ka ten. Nho se pamodi? Pamodi N ten nha própi konvikson. É kel-la ki abo bu debe ser. Agora, Francisco Pereira, diputadu, atual diputadu nasional, nhos odja li, nhos odja li. Francisco Pereira, atual diputadu di PAICV, ah, atual presidenti di diputadu di PAICV, dja lansa kandidatura oji. Gentis, a el é diputadu di imigrason di, di Europa. Ami é imigranti. Ami é imigranti. Imigranti na Amérika. Ami, N ta apoia Francisco Carvalho. Ó Joaquim Correia, ningen ka sa skrebe si, komu pájina li é di meu, N ta panha-u, N ta blokia-u, N ta tra-u. Pamodi bo bu sa ta ben briga, bu sa ta ben traze pa ben diskuti na Facebook. Li bu ka ta diskuti no. Li bu ka ta ben pô-m pa baxu, ningen li pa baxu pa bu ben poi live pa fika. Nau, bo ki ta sai. N ta faze un votason li di dentu, un riferendu, se pa kore ku bo, djentis ta disidi, nu ta kore ku bo, si disididu kuma bu ta koredu ku el. Bu sa ta odja? Li nu ka ten tenpu perde tenpu. Bu sa ta odja? Porque gosi é ka ora di ben perde tenpu nen fika ta diskuti nos ku nos li, nau. Li sta nha fidju, sta nha netu, sta nha bisnetu, sta futuru di Kabu Verdi. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene kumida, nu ka tene transporti, nu ka tene trabadju, nu ka tene saúdi, nu ka tene nada. Ok? Nu ka sta li pa perde tenpu, nau. Oh, si bu kre kumenta, partisipa di un manera más midjor pusível. Ka bu ben ben tenta digridi imajens di nos ki sta li na live li nau. Ka bu ben faze kela nau. Ka bu ben faze keli pamodi ningen ka fla Nuias é mau algen, ningen ka disrispeta Nuias. Verdadi ten ki papiadu. Nuias ali Francisco. ki nu ka sa speraba, Francisco Pereira. Nu ten Francisco Carvalho e Francisco Pereira. Dos Francisco. Ma ora ki ta ba vota, nhos ten ki oia ki Francisco, pa nhos ka fika konfuzu. Militanti tudu sabe, nhos sabe lé, ok? Pa nhos fika pa ka fika konfuzu. Bu kre vota na Francisco Pereira, bu ta pol Pereira la. Bu kre vota na Francisco Carvalho, bu ta papia na Francisco Carvalho. Agora, kuzê ki nu sta na el li nes kanal? No nu sta li ta limpa menti di kes porkerias di tradison ki izisti na na menti di kabuverdianu ki ka pode parse un lider, ka pode parse un novu ideia. No nu ta fika no mema porkeria, ta bai ta ben, ta bai ta ben. Txoma di sarbaxi. No, ó Joaquim Correia, dizimola men, dexa di kuza mos, dexa pirdi tempu, dexa pirdi tempu, modi, please. Abo, oi kumentáriu di tudu algen odja di bo. Sa minina li ki sa apoia Nuias, normal. E ta skrebe pa e ta kridita na Nuias, e ta kili. Ka bo en kuza no. Pamodi mi N ka krebe entrau di live no. N papia kila pamodi bo sa ta insisti na mesmu kuza. Algen sa pidi-m pa entrau di live. Dexa kila pa la. Nu papia. Nu kre odja Nuias, nu kre oia Nuias ta faze se kandidatura. Bo bu gosi li é mumentu da verdadi. Nu ka ten ki ten drama. Agora nu ben papia un koisa mais importanti dentro di PAICV. PAICV sta na boka di tudu mundu. PAICV sta na moda. Es kanal li sa ta subi PAICV mais altu. Es kanal li sa ta leva PAICV, Joaquim, intende ben kuzê ki N sta fla li. Joaquim Correia, intende ben kuzê ki N sta fla li. Es kanal li, es sa ta leba PAICV na tilifoni di tudu kabuverdianu. É pa tudu algen di PAICV sa da palma. Pa prizidenti, pa tudu es, pamodi ami N sa ta pripara nhos kanpu di batalha ki é lejislativa. Kel kanal li é más fórti di ki tilivizon di Kabu Verdi. É más fórti ki rádiu, é más fórti ki jornal. É más, é, é úniku kanal di vo, kel kanal di Voz di Povu li ki ta txiga un dimenson di milhons na undi ki tudu kabuverdianu sta konektadu ku el. Nton ami N sa ta leba PAICV pa kaza di algen, pa mon di algen, tilifoni di algen, na trabadju, na kaza, na ristoranti, na bar, na kuartu banhu, detadu na kama, na kadera sufá, na tudu lugar. Ta konduzi, sta algen ta konduzi, ta poi live, ta sisti, e ta obi PAICV, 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 PAICV. Bu sabi how many thousand time then I say PAICV, PAICV, PAICV? Bu sabi keli kuzê ki ta txomadu na na redi di komunikason sosial, na publisidadi. Kel-li ta torna na un puténsia di disku duru. Di tantu fla na bu subkonsienti, dja bu ripiti-l un bês, dôs bês, três bês. Algen, si bu mai di mininu ta fla, abo é buru, abo é buru, abo é buru, tudu algen ta txoma-u di buru, abo é buru, abo é buru, tudu mundu buru. Mo ta bai ti ku ta bira buru mê. Pamodi bu menti ta kaba ta grava bu meiu tudu kau ku bai. Nton ami PAICV pa sa pagaba mi dinheru pamodi kuzê ki N sa faze li. Pamodi ten algen ki ta faze post, post ka ten dimenson di kel koitadu ki sta na kaza ô na trabadju ô na break ô ta pasia ô ta diskansa ô ta faze pupu. Algen na pia ta faze pupu ta sisti live. Bu sabe kuzê ki é kel-li ku PAICV na tilifóni? Bu sabe kuzê ki é kel-li? Rui Semedo, José Maria Neves, tudu pulítiku, Pedro Pires, el ta fla mo, mos la kanal li tene puder sin, ti es es sa ta odja-l. Nton kuzê ki N sta li é pa nu ben labanta. Ó, ma dje, ma dje, ma dje dja sai di kaminhu, ma dje, ma dje, ma dje dja sai di kaminhu, dja el kumesa, el fla el ta apoia Nuias. El es apoiaba Nuias. El quer dizer, el é kes algen di MPD ki kre infiltra dentu di PAICV pa poi PAICV na guerra. Gosi go dja bota tuadja. Ah, dja muda kara ke bo Ulisses abaixo PAICV. Ma dje, trabadju ki nu sa ta faze li, ki nos tudu sta li, abo bu sta fora jogo. Abo ningen ka sa ben perde tempu ku bo nau. Nton kuzê ki nu sa kontinua, djentis? Es kampanha ki sa ta ben ten Dentru di kanpanha internu di PAICV, é un kanpanha internu y un kanpanha externu. Kanpanha externu tene má puder di ki kanpanha internu, purki kanpanha externu ta nvolve tudu y todus. Kanpanha internu ta nvolve so kel grupus, grupu, kada grupu, kada kada algen ta djobe se ala, ka? Ma nos nu ten influensia purki nu ten ki papia ku po, nu ten ki papia ku militantis di paicv. Militantis di paicv ten ki, bu ten ki ntende ki kiston ki sta li é ka bu vontadi. Purki Ulisses Correia Silva ten medu so di Francisco Carvalho. Si nu kre odja un partidu un partidu ta ganha maioria kualifikada, úniku kabuverdianu ki tene es puder li é Francisco Carvalho. Ka ten otu. Ka ten otu. Ka ten otu kandidatu ki ta txiga dimenson di Francisco. Kel-li sta klaru na, na legislati, na, na autarkia nu oial ku un, un ministru ki é Abraão Vicente e tanbê presidenti di, P, di MPD. Francisco Carvalho poi Ulisses na porta di rua, ki MPD acha ten ki kore ku Ulisses. Porque dos derrota di Francisco ka sta-l bon, ka txiga-u pa bu sai inda. Francisco tene Ulisses na porta di rua. Francisco tene MPD destabilizadu. Porque vamos tomar praia custa que custar ka funciona. Foi milhões de escudos investido lá. Então, kuzê ki ta kontise go? Xa leba live pa um outro nível. Militantes di PAICV ka debe ben briga ku kompanheru. Militantis di paicv, nhos ka debe odja es kandidatura di Francisco Pereira, ki faze se kandidatura oji, Francisco Pereira faze se kandidatura oji, Francisco Pereira faze se kandidatura oji, y Francisco Carvalho faze onti. Onti não, ontonte. Há 2 dia atrás Francisco Carvalho faze. Francisco Pereira faze hoje. E Rui Semedo eh, bota toalha hoje. E Nuias inda ka pronuncia nada. Nu kre odja Nuias di li ti noti. Nuia, nu ta dau, nu ta dau karton ti noti ka ta pasa 2, 3 dia. Nhos sa ta odja. Nu ta dau karton ti Bu ka pode pasa mas. Nu ka pode juga ku kandidatura mas. Dja sta bon. Nu ka meste mas jogu di es kandidatura. Es kandidatura di bo ten ki sai. É ka nada di otu mundu. É so pa bu fla ki bu sa ta kandidata. É ka nada di otu mundu. Pa odja bus kandidatu. Dja sta na óra di Nuias aprizenta se kandidatura si e sa konkore. Si bu ka sa konkore, tanbe faze anúnsiu, Mi N ka sa konkore. Ka bu, ka bu dexa povu, ka bu dexa militanti fika konfuzu. Kel é un xamada di atenson pa Nuias. Dja sta na óra di bu poi pé na txon, di bu mete rais. Xinti korajen. Un líder ten ki ten power. Un líder ten ki ten disizon. Un líder ka pode brinka. Cabral ka ta brinka. Cabral ba luta pa indipendênsia di Cabo Verde, e morre. Un líder é kel ki ta, ki ta toma disizon. Francisco, Francisco Pereira, ninguém ka konxeba e ka konxel ou ka sa papia del. Ma kuzê ke Nuias dja diklara hoje? Ah, Zé Sanches. Zé Sanches fla Nuias dja diklara hoje. Nhos mandan, xa N odja na onda amarelo pa N odja si Nuias dja diklara pamodi N kre odja es moku li hoje. Gilson já não é candidato da Comissão Regional do Norte. Gilson e Francisco Pereira, deputado nacional do Círculo Europa, anunciou o momento de pleno Conselho Nacional candidatura à presidência. Nuias Capaci, Caça de Nuias e Caça de Nuias. Rui Semedo acabou de afirmar no Conselho Nacional não é candidato à presidência de PAICV. Câmara Municipal, Onda Amarela, autodesignação empreendedor. Não, não, para, que ela quer sem conta. Nuias ainda que faze, é que faze, ó, ó, não de moço, não de gajo, para ali, para ali. Zé Sanches, e no que hoje, não onde que hoje que Nuias faze apresentação. Para li, N faze un xamada. Gentis, no nu ta trabadja ku tudu kuza. Xa-m odja li. I ano nu ta trabadja ku tudu kuza, nu ta trabadja ku tudu klareza. Purkê? Purkê nos objetivu. Nos objetivu é traze informason prósimu di nos públiku, di nos kabuverdianu. Sin, dja, xa-m odja i Zé San, no, no, ó, Zé, i sin, dja, ó, Zé Sanches, si Nuias dja faze diklarason di ki el é kandidatu a Presidência di paicv nu ke odja mandan na privado na mensagem pam pode publicita li mandan na privado Francisco ke barão não Luís Luís de Pina não nu sa ta papia xa para kel comentário li si Zé ó Zé Sanches si é mentira Si é mintira kuzê ku sa ta fla li? Pamodi oji inda ningen, pa mi N sta konektadu pa tudu banda, tudu informason, N ka resebe kel li inda. Si bu ben live, ki bu sta na nha live ta komenta un koisa ki é ka verdadi, ki anos nu sta li ta luta pa verdadi i axu ki abo é ka bon individu pa sta li. Mi N ta kridita ku sa papia verdadi. Komu N ta kridita ku sa papia verdadi, manda-m na privadu pa N odja na mensajen pa N poi li. Djentis, N kre odja-l na mensajen. Kuzê ki sa kontise? Nton, nu kre odja kandidatura di Nuias Silva, Presidenti di Kanbra di Son di Son Filipi, pa kandidatura di paicv. Dja nu tene dos kandidatu, Francisco Carvalho y Francisco Pereira, ki é diputadu nasiona y diputadu di nasional di sirkulu eitural di paicv di Europa. Nu kre odja li, djentis, kenha ki tene Nuias komu kandidatu pa poi li. Mi N ka odja nada inda, inda ka sai na ninhun kau. Nton, pur isu ki N krê ben pâpia ku nhos un kuza mutu inportanti pa algen di PAICV. Es kandidatura é un kandidatura di responsabilidadi di partidu. Es kandidatura é un kandidatura pa solidifikason da dimokrasia. Es kandidatura dentru di PAICV, tomara Deus ki ten 5, 6, kuantu más kandidatu ten na un partidu, mais liberdadi di spreson y di skolha kel partidu ten pa solidifika es dimokrasia interna dentu di partidu. Purkê? Purki kabuverdianu ta odja kandidatura di un otu kandidatu komu un adiversáriu. Ka? Muitu bon. É adversário, mas é ka inimigu. Mas é ka inimigu di konpanheru. Es kandidatura dentru pa prizidénsia di paicv, es kandidatura pa prizidénsia di paicv, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li, é ka géra dentru di paicv. Kanal Voz di Povu sta li pa pas. Kanal di Voz di Povu sta li pa unifika militantis di paicv. Kanal di paicv sta li pa distrui inimigus di paicv. Kanal di Voz di Povu nes mumentu sta li pa difende interesi di paicv. Purki e ka di difende kuruptu ô spion purki Ulisses Correia Silva sa ben entra pa tenta distrui es movimentu dentru di paicv ki é ileison interna. Mpd ta invisti dinheru na algen pa infiltra pa distabiliza MIPAICV. Voz di povu sta li pa pa ben odja purki mi N sta li ku odju di águia. Ami N ta apoia Francisco, ka sin? Mas si Francisco perde, N ten ki ta seta. Mas tanben pamó N ta apoia Francisco, N ka sa ta ben labanta kalúnia kóntra Nunes ô kóntra Francisco Pereira ki sa ta konkore. Nes kanal li ka ten kalúnia. Kenha ki ben pa live. pa ben papia. Primeru di tudu, es kanpanha li nu ta faze-l na Voz di Povu ki ami é Francisco i abo. Un paicv para todos, un Cabo Verde para todos. Ningen ki ben es live li pa ben papia, pa ben da opinion, nhos para li djentis, N skese di poi keli propi. I nhos diskulpa-m, N skese di poi keli, nhos diskulpa-m djenti. N skese djentis. Nhos spera un, un minutu li. N skese djentis. I kenha ki sa ta ben pa live na Voz di Povu pa ben papia, nhos para li, N pinu nha kumentáriu. Kenha ki kre da se suporti pa kanal Voz di Povu, pamodi Francisco ka sa paga-m, PICV ka sa paga-m, ningen ka sa paga-m. É mi ki ta paga nha dos tilifoni, StreamYard, óra ki N tene konviti, i tanben iPad. Tudu kel-li é pa paga. Mi, nha ténpu ki N ta sta li. Bo ki ta sisti es kanal, bu ten ki bu ten ki suporta es prugrama. Purki es prugrama li bu ka sa ta atxa-l na Kabu Verdi i nen na podcast bu ka sa ta atxa prugrama di kel-li. Ok? Bo ki sta li, tra 5 dóla, 4 dóla, 10 dóla, 15 dóla, bu manda pa kel Cash App la, ali ku kel otu tilifoni li si ni, pa nhos odja, xa-m abri-l, ki é pa nhos da kolaborason. Purki si bu kre odja dizenvolvimentu, primeru é bo ki ten ki dizenvolve. Bu ta ba bar, bu ta toma moku, bu ta rabenta dinheru, óra ku ben, bu ta ben kebradu, rasekadu, tudu, bu ka ta obi mudansa, bu ten so disgrasa na bu vida. Ma bu ta xinta frenti des live li, bu ta pode ten informason ki bu ka ta atxa-l. Si N ka faze kel live li, bu ka ta atxa-l. Na undi ku ta atxa-l? Nton é bon ki bu apoia, ok? Muitu bon. Pamodi es kanal li ta vive di bu suporti. Purki N ka ten orsamentu di stadu. Ok? Nton nu kontinua. Si ora ki nu ten kes 3 kandidatu, bom, 3 kandidatu não, é 2 kandidatu, pamodi Nunes inda ka diklara. Ami N ka ta, N ka, N ka ta ben pirdi tempu si N ka odja diklarason di Nunes komu kandidatu a paicv. Si kel-la ka sa kontise, N ka sa ben perde nha ténpu pa N ben dexa algen juga-m ku nha menti. N ka sa ben faze kel-li nau. Purki pa perde ténpu, nu ka ten ténpu perde ténpu más. Situason ma país sta, nu ka tene ténpu. Nu sigi pa frenti. É kel kandidatu ki dja faze se kandidatura, é kel ki bo ta skodje. Ô Francisco Ferreira, Francisco Pereira ô Francisco Carvalho. É kes 2 li ki sta nu ka odja Nuias inda ka sta Nuias ka sta kandidata pamodi inda é ka lansa nton nta papia di kes 2 kandidatu li pamodi nsa papia so di Francisco nhos obi li é ka pamodi Francisco Pereira sa ta konkore ki abo bu ta ben live pa bu ben difamal pamodi ami nta apoia Francisco Carvalho Dispôs N ta ben faze otus live. N ta konvida un algen ki ta apoia Francisco Carvalho, N ta konvida un algen ki ta apoia nu i otu kandidatu si ben, i ami N ta difende Francisco Carvalho. Pa nu dibati. Purki nu ten ki faze es movimentu síviku más fórti di ki própi movimentu di militantis. Purki dispôs é pa Kabu Verdi. Nu sa ta pripara un bóti, nu sa pripara kuartel pa nu sai pa géra, ke ku MPD, ke pa goberna Kabu Verdi. Nton, kuzê ki N kre fla-u, ningen ka ta ben es kanal li pa ben briga pa ben disminti ô pa ben konta mintira ô pa ben pa ben labanta kalúnia sobri kel otu kandidatu. Li na es kanal li, tudu algen ki ta apoia un kandidatu di PICV ô di un banda ô di kel otu banda. Xa-m odja kuzê ki txiga. Txiga-m un mensajen gósi li, nhos spera li, djenti. Txiga-m un mensajen gósi li, xa-m odja. Kel mensajen la kel akaba li. Ah, sim. Júlia Tavares send 5 dóla. Obrigado, Júlia. Júlia, dja, un algen dja manda-m 5 dóla pa es live li. Nton, bo ki sta li, ala nha cash app li di baxu, bu manda kel ki bu puder, kel ki bu pode ajuda. Purka bo ta bai igreja, bu ta poi dinheru, dispos bo ka sa salva, bo ba seu ku kel bu dinheru ba poi. E ka sa salvau. Igreja sa xeiu di dinheru. Júlia Tavares, obrigada. Gentis, bu ka meste manda txeu, 10 dóla, 15 dóla, tudu ta suporta es prugrama li, purka N ten 4 konta pa N paga. N ten un, dos tilifoni, N ten un iPad ka N ten StreamYard. Sen N fla nhos godi nha tenpu, nha kaza, tudu nha kuza ki N ten. Ok? Nha família sta la, N sta li, N ta ta, ka ta pirdi tenpu. Nton, kuzê ki ta kontise? Algen ki ta ben es kanal li, nes kanpanha interna di PAICV, bu ten ki ben papia verdadi. Bu ten ki ben traze un ideolojia produtivu, progresu. Nu ka sa ta ben dexa ningen ben poi géra dentru di PAICV. Kel-li é na kanal. É na kanal. Porque ora ku ben li bu ten ki traze verdadi, honestidadi. Porque nos objetivo é luta pa verdadi. Ka ten nun dizenvolvimentu ki ta kontise sen verasidadi. Ten koizas ki é indubitíveis, ki nu ka pode poi na dúvida, ki é verdadi. Ok? Nton, kuzê ki N krê fla nhos, militantis di PAICV, Nes mumentu li nhos ka pode dexa ser koronpidu pa ninhun pidi di mpd ki sa ta infiltra dentu di paicv. Gentis, nhos sa ta obi kuzê ki N sa papia ku nhos? Militantis di paicv na es mumentu li, kel kanal Voz di Povu li é tribunal. Li é tribunal di povu, voz di povu. Nunhun algen ki Ulisses Correia sa ta paga, ainda ki el ta faze parti di militanti di PAICV, el ta txomadu pa nomi. Tudu algen ki ben tenta distabiliza partidu, li na es live ami N ten puder di N papia del pamodi N ten ki konfrontau purki ami N sa pensa na futuru di Kabu Verdi abo bu sa ta pensa na dinheru ki bu podu na bolsu purki Ulisses Correia Silva mpd se objetivu é para es movimentu ki Francisco tene-l na porta di rua na undi ki Ulisses Correia ka tene kredibilidadi mas povu ka kre-l. Kabuverdianu ka kre Ulisses. Algen sta indogadu, algen ta xinti noju i vomitu di es mpd la. Nos nu kre un Kabu Verdi du futuru. Nu ka kre un Kabu Verdi di disgrasa. Nton nos tudu ten es responsabilidadi li. I agora, es ileison interna dentru di PAICV, si abo bu ta apoia Francisco Pereira, ami N ta apoia Francisco Carvalho, anos é amigu. Non pamodi bo ta apoia un kandidatu, ami N ta apoia Francisco, ki anos é inimigu. Nau. Es kandidatura ten ki ser abertu. Es kanpanha ten ki ser abertu. Es opinion ten ki ser abertu. Nu ten ki sabe aseita nu ten ki sabe tanbê opina. Purkê nu ka ta dimiti ningen pa poi ningen pa baxu li. Pamodi mi N ka sta poi pa baxu. Ami N ta fala kel ki ami N odja, ki Francisco sta más ben pozisionadu di ki tudu algen. Agora, si abo bu ta apoia Nuias, é ka pamodi Francisco sta más pozisionadu di ki Nuias ki N poi Nuias pa baxu. É ka keli nau. Ô Nuias nau, nen xa N tra Nuias di boka, pamodi Nuias ti inda é ka kandidatu. Nuias é ka kandidatu. Por enkuantu Nuias ka kandidatu, é ka kandidatu. Ka nu en perdi tenpu ku kela. Nu ten ki papia di kel ki é kandidatu. Non pamodi, non pamodi i Francisco i Pereira, Francisco Pereira, a el, é sa kandidata ki abo bu ta apoia-l, ki ami nu ka pode troka di ideia. Li nu ten ki ser klaru. O inpurtanti é PAICV ganha es ileison. É pa PAICV ganha es ileison. Porque nu ka pode fika ku lixu mas. Gente, nu ka pode kes dodu li mas. Ah, Nuias dja ofisializa. Hélio, manda no, manda-m. No, si e ofisializa, manda-m. Nhos manda-m si Nuias dja ofisializa. Ami N kre pa manda-m pa N aprizenta li pa N pode papia. N ka ta, por enkuantu N ka odja, pamodi Francisco dja N odja, di gaju tanbe dja es manda-m kuazi gosi li, nhos sa ta odja, nhos odja li. Kel-li N odja-l gosi li. N kre odja di Nuias tanbe. No, mi N ka ten ki ba odja notisia. Oia un mentalidadi. Faze fotu di screen, bo ki sta, ami N sta faze live, abo si N ba odja mo ki N ta odja. Fla na undi ki N ta atxa-l, na undi ki N ta atxa-l. Pô, N tene kel-li na mon, fla na undi ki N ta atxa-l. Pamodi onda amarela, xa N txoma, xa N txoma algen li pa N odja. Xa N faze, dja nha spera-m li pa N pode ten konfirmason. Nhos para un es N ta ten konfirmason. Odja li. Não, N sta li na live li, e sa ta poi un kiston li na live li, N kre sa tinha un informason li. Favor, si bu ta podia da-mi el. E Nuias dja faze, dja lansa se kandidatura pa prizidensia di PAICV? Inda nau. Inda nau, ok. Pamodi si algen na live ta fla-m ki dja el faze-l gosi li, informa bu ta odja la. Ok, si mi n ta fla za. Odja, odja bu ta fla-m, ma si dentu live bu pode txoma-m, pamodi N tene otu tilifoni, ok? Ok, thank you. Sugundu informason, algen ki ta da-m informason, Nhos sa ta odja? Fla ki Nuias inda ka ka kandidata, ka lansa se kandidatura. Gentis, nhos obi li. N ta fala pa kel ki N tene dadus. Ami gosi N ka ta faze live di fla-fla. Oh, kenha ki fla-m? Oh, Sanches, Hélio Sanches, manda-m, manda-m, para li. Manda-m Manda-m kel na mensajen, bo ta bo sabe tra, bo bo é divulgada, bo bu ten konhisimentu. Manda-m pa N odja kel di i kandidatura di Nuias, pa N pode pô-l na live. Manda-m pamodi, dja nhos obi li, li é ka interesi própiu. Li nu sta li ta solidifika informason. Kel kanal li é un kanal ki ta txiga na kurason di tudu kabuverdianu. É un kanal ki ta txiga na bu tilifoni. Bu ka meste poi tilivizon. Ten algen ki ta uza se tilifoni, el ta liga na tilivizon, el ta xinti, el ta odja-m na tilivizon, el ta poi uma tilivizon ekran. N ba Nova York, nha amigu fla, Alex, xa-m mostra-u modi ki N ta odja bu live. Pamodi ta xinti el ku se mudjer. Uh, el ten un tilivizon grandi, moda kel kuza li ki N ten, el ta poi, el ta xinti, el ta odja se tilivizon, ki ami gosta go, kel internet ki ta bai la. Ma kiston ki sta li sin li, é ki nos trabadju ki nu sta na el, nu ka sta li ta ben Fragiliza PAICV. PAICV ka pode fragiliza. Ami é li ki N sta trabadja. Ami N sta faze un trabadju dentu di PAICV ki militantis, otu kre un banda, kel otu kre kel otu banda. Ami N kre Francisco asin, ma ami N ka kre gera pamodi ami é ka militanti. Ami N ka sta votadu, ami N ka sta ba vota, ami N ka sta djobe trabadju, ami é ka ministru, ami é ka delegadu, ami é ka nada, ami, ami é sinplismenti N sta li ta odja djogu fora kanpu. Agora kuzê ki N ten? N ten puder, N ten influensia ki kel algen ki sta dentu di kanpu ka ten. N ten más influênsia di ki Rui Semedo, N ten más influênsia ki Zé Maria Neves, N ten más influênsia ki un ker ker, pô, mi N sta na redi sosial, N ten influênsia, ker dizer, ka sta dentu PICB. Di tudu diáspora ta sta li konektadu pa pode sta na vós di povu pa nu ten informason. Para N odja li, pa N odja kuzê ki irmons manda-m. Nhos para li, gentis. Nhos para li. Pa N odja, sta mensajen dja entra, gentis. Ya ok, kel é otu apoiu. Dja txiga un mensajen gosi li di un otu apoiu ki ben di na undi? Di Fransa, axu eu. Xa un é ki país, axu ki é Banku di Fransa, ya. Algen na Fransa, N ka sei si é Fransa ou Luxemburgo, ma axu ki é Fransa. Acho que é França. Acho que é França. Que alguém ta suporta esse canal ali. Já entram mais 20 dólares para suporta esse canal ali. Es kanal li é suportadu pa bo. Bo ki sa ta odja es kanal li, ala nha cash app li di baxu. Bo ki sta na Merka, bu ka ten prubléma. Manda 20 dóla, 10 dóla, 4 dóla, pamodi el ta sirvi pa paga dispéza di es kanal. Pamodi N ten dispéza, é ka brinkadera nau, ok? Nton, kuzê ki N krê fla nhos un koza li. A partir di ki Nuia lansa kandidatura, N ta pode pâpia di Nuias. Má sô un kiston di sin li, Eli dja manda mensajen para. Até este momento surgiram 3 candidatos à liderança do PAICV. Não, ami kel-li 18 e 6, 18 e 14. Ó Hélio, não. Hum, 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 hum. Kel-li é fetu pa kenha? Break news? Na undi ki kel break news ben? Não. Mandan el, mandan el di kel página ke foi fetu. Gentis, Hélio manda-m el di kel pájina ke foi fetu. N ka sa ta ben panha fotu di algen pa N poi si di ka ben di, mi N ka di kel pájina. Purki di manera ke ben, di manera ke ben, N kre odja kenha di undi e ben. Sima kel di kel li, si bo é diferensa, Hélio, si bu puder, manda-m di kel pájina ki bu kuza. Si bo é diferensa, xa mandau diferensa li. Odja li, kel li sai di onda amarela, odja li, di onda amarela. Francisco Pereira, kandidatu a prezidensia di PAICV. N kre pa-u manda-m asi, ka pa-u, pamodi pode ten montajens di fotu, pamodi mi N sta balizadu ta faze live. Dja N ten más di 15 anu ta trabadja nes kuzas li. Nton, N nganadu txeu, nton N ka ta nganadu más. Nton, N ka ta nganadu más nau, N ta luta pa N ka nganadu más, pamodi nton N ta fai leitura. N kre pa-u manda-m através di más informason más kredível. Kuzê ki N krê fla nhos é ki nu ta repara ki tudu PAICV na 2000 i 2016 oviba un ileison interna 2016 i 2021 Janira konkoreba Filu konkoreba, tudu kes grandis kabesons konkoreba. Houve várius kandidatus. Mensiona Filu, ma kel é ka kazu. Pamodi N ka sta li pa N digrina imajen di ningen. I nhos sabe kuzê ki kontise ku kel kandidatura di PAICV di mandatus pasadu? Es djunta, es da Janira na txon pamodi perdedu ileison, pamodi Janira ki ganhaba. Algen di dentru di paicv, otu mudjer kontribui pa Janira pa se partidu perde. Foi na 2014, ya, foi na 2014, ya. Thank you, Hélio. Nton, kuzê ki kontise? Ma e ben, e ben ten refleksu na 2016, 2000, 2016, e ben ten refleksu, não, e ben ten refleksu na, na 2000, 2016, 2020. E, e, e tem reflexo 2020, 2016, 2020 e 2000, 2000 e, sim, 2016, 2020. Na onde que Janira perde eleição duas vezes. Já sabe pamodi? Pamodi PAICV tem um historial péssimo de eleição interna, mas que tinha voz de povo. Djentis ka tinha nhos li nes live Si si era na kel tenpu ke nos nu staba Kes algen tudu N ta trazeba fotu N ta mostra es na ses facebook N ta po li N ta mostra nhos N ta fla kel-li perde sa faze kanpanha kontra PAICV El é di PAICV pamodi el perde ileison É sin ki N ta ben faze es anu li Kenha ki bai ileison ki perde ki ben faze kanpanha ki ben kria prublema dentu di paicv pa paicv perde legislativa N ta traze-u li N ta pô-u li ki abo nunka mas bu ka ta vive na vida pulitika nu ta nu ta panha-u ago nu ta pô-u la na txon pamodi es kanal li é pa luta pa fidju pa netu pa bisnetu i futuru di Kabu Verdi nu ka ta dexa nun bandidu nun kuruptu pur isu si nhos odja Kabu Verdi xa N splika nhos un koza muitu inpurtanti. Si nu odja Kabu Verdi ta sufri es mumentu li é pamodi kes militantis di paicv ki mata Janira. Tudu kel disgrasia ki nu sa ta pasa li é kes disgrasiadus i disgrasiadas ki apoia. Otu partidu el dentu di PAICB ka ka e ka e ka fika ku Janira pa es faze kanpanha. Kuzê ki es faze? Es faze kanpanha dentu di partidu kontra Janira. É kel-li ki nu ka krê pa kontise pamodi Voz di Povu ka izistiba. Nu sta tudu li atentu pa tudu algen li. Nhos odja, Abraon Visenti, sô pa N poi nhos un lánpida na kabésa li, Abraon Visenti nen na redi sosial nhos ka sa ta odja-l. Nu pô-l nómi korpu, mi ki pô-l nómi korpu di lixu, nómi pega ti ba loja xinês, xinês fla si, eh, korpu di lixu dja ben nha loja, korpu di lixu dja ben nha loja, si ki xinês fla-l. Abraon sai di kabésa kel, pamodi xinês obi ta, xinês, xinês odja tudu algen ta fla korpu di lixu, korpu di lixu, korpu di lixu, xinês é ka kulpadu, xinês txoma-l korpu di lixu dentu loja, korpu di, dentu loja xinês. Dja dizaparese. Abraon dja da dja sai di mapa di pulítika di Kabu Verdi. N ta fla algen di PAICV. Ami N ta fla algen di PAICV. Kenha ki ben faze jogu suju, si kre José Maria Neves. Lenbra, José Maria Neves kanta papia pa nho. Kenha ki ben faze, pamodi mi N ten txeu informason, ma nu sa ta dexa tudu kandidatu kandidata pa na kanpanha pa nu ben kumesa ilimina kes algen ki nu ta pô, nu ta ditirmina-s un nomi pa kada un des. Purki nu ka pode dexa PAICV dividi. É úniku partidu ki pode goberna Kabu Verdi nes mumentu. UCID ka pode, PTS ka pode, PP ka pode. Nton é PAICV ku MPD. É MPD ki sta na puder. Nton nes mumentu li nu ten ki apoia, si nu kre tra es MPD li di puder é ku PAICV. Nton nos nu ten nos maior luta nes mumentu E, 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 e diklara tudu kes algen di PAICV ki é inimigu di PAICV pa distrui PAICV, sinon Ulisses ta torna ganha go ki é morte. Si Ulisses xinta na puder mas un bes, nu pode ba mata kabesa. Pamodi Kabu Verdi N ka se nen kuzê ki ta ben kontise. Pamodi sima sta la, ka pode ser pior. Pur isu ki N sta li ta fala pa militantis ki militantis ten ki sta más priparadu pa es novu dizafiu. Bu sta na un partidu ki povu sa ta kre da-l kredibilidadi. Bu sta dentru di kaza na undi ki tudu povu kre mudansa di Kabu Verdi. Mas kel kaza, kel barku, kel kel kuartel é PAICV ki sta más preparadu ki nu kre da un votu di konfiansa. Ma es votu di konfiansa é kel ki ta ganha Ulisses Correia Silva. Purki Ulisses Correia Silva tene dinheru ki nunka mais dja kaba i Francisco ganha-l ku tudu se dinheru ki nunka mais dja kaba ki invisti milharis e toma 11 mil votu di diferensa Mais di 11 mil votu di diferensa ki Francisco ganha mpd. Nton, nos luta nes mumentu li, militantis di PAICV, é konsensializason i solidifikason di partidu di PAICV. Purki PAICV ten ki ser un partidu dimokrátiku, primeru di tudu. Militantis ten ki ten se autokonsiensia. pa pode toma disizons konkretu pa ideolojia di partidu, non ideolojia di grupus, di virus o di spions ki Ulisses Correia Silva tene, ke propi as ves é militanti di PAICV ki sa ta pagadu dinheru pa fragiliza, pa kria instabilidadi na nhos ki é militanti di PAICV. Toda vigilânsia é inpurtanti. Nton es kanal é un kanal ki sa ta promove PAICV. PAICV ka ten kanal di promove-l, nen se ten ka ta promove-l na pontu ki sima Voz di Povu sta. Pamodi, so pa nhos tene noson, nes 28 dia di nhos oe kantu mil algen ki sa ta odja Voz di Povu. Xa mostra nhos. Só pa mostra nhos gentis. Gente, nhos tene noson. Nhos para di. Sô pa nhos tene un noson, pa nhos odja kantu mil algen ki sta na 28 dia. Nhos odja li, kantu mil algen ki sta li. From previous 28 days, 1.1 million view. I na sugundu, 225 pontu, 225.900 sugundu di views pa sugundu. Nton, ate ki N dixi 48 pur sentu. Ok? Nton, es prugrama li, na 28 dia, dja sta ku 1.1 milhon di view. Más di ki populason di Kabu Verdi. Mas na kel otu 28 staba na 1 pontu 1 milhon 970 i tal mil i 200 i tal view. Kuazi 2 milhon di view. Nton, é un puder ki nos tudu sta li nu tene. Bo ki é fiel a es kanal, bu tene un puder na mô. Ki es puder bu ta pasa-l di bo pa kel otu algen via konpartilha. É ka konpitison nau, purki bo é parti des kanal. Es kanal li é vós di povu, é bo. Mi go ki kria-l ma é di nos tudu, ok? Pur isu ki N sa ta fla ki un karker militanti di PAICV ki foi infiltradu pa Ulisses Correia Silva pa ben distrui es kaminhada ki nu sta na el di un Kabu Verdi du futuru, un Kabu Verdi para todos, un PAICV para todos, un menti konsienti di dizenvolvimentu di Kabu Verdi, purki Kabu Verdi sima sta ka podi sta, pa nu sta na un mizéria konplétu ku un guvernu di doidu i loukus ki Ulisses Correia Silva kel-la é pior di ki ka ten nomi pa el. Nton, tudu nos imigranti ki sta li, nu sta nu sta abandonadu fóra di país. Nu tene nos fidju li ki ka sa ser kabuverdianu. Nu ka tene indústria, nen fábrika, nen investimentu na Kabu Verdi. Nu ka tene nen avion pa nu bai. Nos é mal recebidu na Kabu Verdi. Ka ten lei di lei di priviléjiu pa imigranti. Lei di priviléjiu ker dizer na alfândega, na kâmaras munisipais, na finansas, na banku. na investimentu, nu ka ten ninhun benefisiu, nu ka ten statutu. Nos ki ta poi kumida na meza di povu duranti es mizeria ki Ulisses da Kabu Verdi. Na Covid 19 nos ki salva povu pa ka more. Si emigranti ka manda dinheru, djenti, si é verdadi nhos da dedu pa altura. Si emigranti na Covid 19 ka manda dinheru algen ta moreba, el di Kabu Verdi, Kabu Verdi staba gosi di kre ku nen ka ta txiga nen 100 mil algen. Pamodi? Algen di Mai ta moreba, moku, algen di Brava, di tudu, tudu kau fitxa. Ka ten avion, ka ten barku, ka ten ka ten nada. Nhos sa nhos sa lenbra na Covid 19 mo ki kau foi? Ikonomia zero. Nton imigranti, so nha grupu nu manda mas di 300 kontu. Nton nos tudu kabuverdianu ku nos mizeria, ku nos tudu prublema di Covid 19, tudu algen djubi dinheru pa manda pa salva Kabu Verdi pamodi anos dentu ku nos fidju ku nos prublema na Merka. ki móre milharis di algen, milhons di algen ô milharis di algen, ki prubléma, bu ka ta ba ninhun lugar, tudu kau fitxadu, tudu kau prubléma, má nu ka nu ka bandona Kabu Verdi. Nton, pur isu ki N sa fla nhos, es luta li di es lejislativa ki sa ta ben é muitísimu inpurtanti. É un virajen di Kabu Verdi pa un otu rumu. Ya, xinês maltrata algen dentu di aeroportu. Não, foi un koiza, foi un dizastre. Ma kuzê ki ta kontese é pa militantis di PAICV intende ki kanal di Voz di Povu é úniku kanal di live ki tudu dia N ta sta ku dos, três live ki ta leva nomi di PAICV na tilifoni di tudu kabuverdianu. Agora N ta fla-u kuzê ki PAICV paga-m. Kuzê ki N pagadu? Diputadus tudu ta pagadu. Ami N ta, N ta bende PICV más di ki diputadu, más di ki veriador, más di ki delegadus di PICV, kes jentis tudu, kes kabeson di konselhu, tudu kel ki era. Pamodi ami N sta na ária di marketing. Ami N sta na tilifoni di algen ku kamizola di paicv. Ami N ka militanti. É konfuzu ka sin? Ku Amílcar Cabral li, ku Amílcar Cabral pa tras. Purki ami N ta kridita ki paicv é más di ki kel ki paicvista ta pensa. Paicv é más di ki kel ki bo ki é militanti, bo ki é reprezentanti di paicv, Pedro Pires, tudu nhos, paicv, N sai kuma Pedro Pires ten es noson, paicv é un kuza mutu profundu. Ami N kria na paicv. N kria ku PAIGC i ku PAICV, mi éra pioneru. Nton, é un partidu más prósimu di povu. É un partidu ki ben na luta di géra di indipendénsia, déntu di PAIGC, Partidu Afrikanu di Indipendénsia Giné i Kabu Verdi, ki Kabral kria. Nu rinkadu bandera, nu rinkadu inu. Nton, es mumentu di PAICV atual, nu ka kre pa el ripiti moda kantu Janira staba. Pamodi kel bes ka tinha voz di povu, kel bes ka tinha internet, ka tinha tilifoni, ka tinha reel, ka tinha live moda gosi li. Tinha sin, ma trabadju éra, mi N ta fazeba live, ma éra otu tipu di live. Dja nu ka ta mexeba ku partidu, dja N ta papiaba más na un koza más fóra. Gósi nau. Nu repara ki Facebook tene má puder di ki un karker redi di kumunikason kabuverdianu. Ami N konxedu más di ki tudu jornalista di Kabu Verdi. Nhos sabe keli? Rosana konxedu pamodi? Rosana konxedu pamodi el dura la e muitu tenpu. Mas bu ta ben odja tanbe Rosana spol la pa ka se undi. Pamodi sistema ta mata jornalista. Sistema di Kabu Verdi ta mata jornalismu. É pur isu ki kanal Voz di Povu é un kanal di povu. Paicv ka pode distrui na Vitória. Ben di 15 Kanbra Munisipal. Agora nhos ta dexa anbison di un grupu distrui paicv? Nhos ta dexa Ulisses infiltra dentu di paicv ku algen di paicv pamodi e dadu un xis dinheru? Nau, kes algen li ten ki txomadu di kuruptu, di ladron, di mentirozu, di inimigu di paicv. Pamodi? Bu pode, bu pode ka txoma-l di ladron, ma bu ta txoma-l, abo é inimigu di PAICV, abo é prubléma di PAICV, abo é disgrasa di PAICV. Purki tudu ki mintira ta ben verdadi. Tudu algen ki faze es tudu kanpanha pa distrui PAICV sima sta li, nu sta xintadu ta spera nhos. Nu sta xintadu ta spera nhos. Agora xa-m papia pa Zé Maria Neves li. Zé Maria Neves. Anho é Presidenti da Repúblika, nhu xinta nhu faze trabadju di nho. Anho é ka Presidenti mas di paicv. Nhu faze trabadju di nho, purki bu tene un Presidênsia, ileison prizidensial ta ben. Bu ta mexe ku lumi, bu pode kema ben kemadu. Kel-li é un avizu pa Zé Maria Neves. Bu ta mexe ku lumi, bu ta kema ben kemadu. Purki bu trabadju é pa fiskaliza Konstituison di Kabu Verdi i abo é xefi di Stadu Maior di Kabu Verdi. Bo é ka prizidenti di paicv mas. Bu pode ser militanti di paicv i bu ten paicv pa ben trabadja ku bo na prizidensial. Odja bu juiz bu oredja, ami N ta odja moda un águia. Bu pode ignora-m, mas bu juiz bu oredja, purki povu ka sta kontenti ku bo. Bu sabe kel-li, Zé Maria Deus. E alguns algen di PAICV ki sta kontenti ku bo, pamodi es ka sta kontenti pamodi bo é PAICV. Bu ka faze nun transformason na Kabu nada. Pamodi bo ta fla ki abo bu sa ta entraba pa kel-li, pa bu más pertu di povu, ma kel-li, ma nada nu ka odja. Anu nu ka odja nada di nho. Anho é un prizidenti di paizana. Anho é un prizidenti ki ka ten vós. Ulis, Ulis ta, N ka kre papia na língua di povu, Ulis ta nbostia nho na rostu. Ulis ta faze i ta disfaze na barba di bo. Na bu rostu, Ulis ta faze i ta disfaze. Nho nhu ta fika paradu, paralizadu. Agora, nu sa ta spera pa nu oia bu puzison dentu di PAICV, purki nho é ka prizidenti más. Nton, abo é prizidenti di tudu kabuverdianu, abo é ka prizidenti di PAICV, abo é prizidenti di tudu kabuverdianu, abo é prizidenti di partidu. Nton, nhu faze nhu trabadju ki nho nhu ilejedu pa nhu faze. Sima Ulisses ki ba faze kaza di banhu ki é trabadju di kanbra. Anho nhu kre faze kaza di banhu? Abo bu kre faze reunions dentru di PAICV pa bu skodje bu prizidenti di PAICV? Nhu kuidadu pamodi nhu ta kema duru i ta fika feiu rostu di un prizidenti ta ser spadjadu pa tudu kau. Ka nhu ser spion dentru di partidu. Nhu ba ser prizidenti di Kabu Verdi, kel-la ki é trabadju di nho. Bu ten bu preferênsia, bu ta vota na kenha ki nho nhu kre, nhu ten liberdadi di kela. Ma ka nhu ben faze ekipa dentru di PAICV, po PAICV ka prisiza di ekipa feitu pa kes kabesons di PAICV nau. PAICV prisiza di militantis sta unifikadu i unidu pa nu konsigi ten un vitória kualifikada na legislativa. Francisco Pereira, parabéns. Francisco Carvalho, parabéns. Nhos dos dja nhos sta oficialmente diklaradu, anunsiadu komu kandidatu a lideransa di PAICV. Kes dos li dja sta. Nu sa ta spera si ten otu kandidatu. Purki pur enkuantu ka sai otu kandidatu, nu ka pode ben mete-l na pratu riba di meza si kel kumida ka sta sa ta prometedu so prometedu. Nu ka meste promesa mas. Nu ka kre pulítiku di promesa mas. Nu ka kre pulítiku di manipulason mas. Nu ka kre pulítiku di mentira mas. Nu ka kre pulítiku pa mexe ku menti di povu mas. Nu kre pulítiku ki ta liberta povu di es disgrasia ki Kabu Verdi sa ta pasa. Ki Ulisses Correia Silva tene-nu na maus lensóis. I partidu di PAICV ka pode sta na géra i konflitu internu. É un mumentu di vitória di 15 kanbra munisipais, é un mumentu di union, é un mumentu di konversa, di entendimentu, é un mumentu di kandidatura di kandidatus ki sa ta ba ser pa lidera PAICV, ta ten un kanpanha ku klareza, ku verasidadi, ku union, ku amor, purki é ka un é ka un kandidatu a prizidenti di país ô un kandidatu a a a legislativa. É un kandidatu, ali mos dja manda-m, é un kandidatu, para N odja kuzê ki mos manda-m, ya, kel é otu kuza, é un kandidatu a lidera un partidu, é ka lidera país. É ka un kandidatu di un partidu ku otu partidu, é un kandidatu di algen pa lidera un partidu. PAICVista ten ki poi kel-li na kabésa pa es persebe. É kandidatu déntu di kaza. É mo na bu kaza, bu mai ta fla sin, N skodje un fidju ki é pa fika responsável di kaza óra ki N sai. Ningen ka ta briga ku irmon, ku konpanheru. pa pode odja ken ki ta fika xefi nau. Si mai fai keli, é keli. Si pididu votu, kel ki ganha ta setadu. Nton PAICV ten ki ser maduru, pamodi kel PAICV di 2014, 2016, 2020 i 2024, kel PAICV di pasadu, kela ka izisti mas. Kel PAICV é un mau PAICV. Porque es mata Janira Ofer Amada Um líder, um mudjer Mudjer kontra mudjer É feio Kaba go, mudjer di dentro bu partido É feio bu odja keli Agora Janira ka ser primeiro-ministro, muito bom, mas Janira nunca desiste. É kria um outro líder, é ba busca um outro líder que é Francisco Carvalho. Agora nhos atxa que nhos ta ben paral? É na urna. E kenha ki ben? tenta tadja es movimentu pa transforma Kabu Verdi, akredita pamodi bu ta fika kemadu na lista. Bu ka ta ser ministru, abo ka ta pamodi mi N konxe, N konxe kuzê ki N sa ta papia ku nhos, N sabe kuzê ki N sa papia ku nhos li. Tudu algen ki ben tenta distrui PAICV dispôs di bu toma un grandi dirota, akredita, se bo é diputadu, ta dexa di ser diputadu di PAICV. Pô, Francisco ka sa ben brinka ku nhos, nau. N ta fla nhos klaru. Visi-prizidenti é, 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 é kenha ki ganha ki ta skodje. Kenha ki sta frenti, ki sta, ki sta grandi gosi li, N sa fla nhos klaru, N sa papia ku nhos klaru. Kuza muitu sériu. Tudu algen ki ben distrui PICV, nu ta faze fotu, lista, nu ta faze un lista des, nu ta pos ki Francisco ô ken ki ganha, kes algen li ka pode faze parti di menbrus di PICV, es ta fla, es é menbru, es é di PICV, mas ka pode ser ministru, es ka pode ser dilegadu, es ka pode ser diputadu, es ka pode ser kel-li, pamodi es es bai kontra statutu di partidu. Kuandu ten ileison interna é ka géra interna. Statutu ta difende kela. Statutu ta fla kuandu ten un ileison interna, tudu militanti ta involve pa solidifikason di partidu, ta ba votadu na urna, ken ki ten mais votu ta lidera partidu. É statutu di PAICV. Kenha ki viola statutu di PAICV, ainda ku pode ser militanti, ma bu ka pode ten kargu purki bu ten indísiu visiozu di korupson. Sen bu sta na puder, imajina go na puder. Nton, pur isu ki N ta fla tanbe José Maria Neves, nhu kuidadu pamodi ka bu ranja inimigu ki ta lidera PAICV. Kel-li é un xamada di atenson. Kel-li é un xamada di atenson. Akredita pamodi pode panha-u bedju. Bu ka sabe nen kuzê ki sta ta planiadu. Pur isu ki N krê fla tudu militantis PICV, kalma, trankuilu da Silva, pamodi nhos, nhos ka sta na diróta. Partidu sta sen prizidenti. Rui Semedo se se mandatu sta na fin, e ka sa kandidata. Nhos ten ki faze un skolha asertiva, un skolha ki ka ta poi PAICV na djengi-djengi, un skolha ki PAICV ta sai solidifikadu i un skolha ki ta faze PAICV ba ganha Ulisses Correia Silva o mpd. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos, tudu algen ki sta na pájina di Voz di Povu, si bu ten bu algen ki bu ta apoia, abo i ka nha inimigu, má ka bu ben poi kel otu pa baxu, pamodi un karker algen ki ben poi un kandidatu pa baxu pamodi é mau algen, bu ben konta mintira, bu ben labanta kalúnia, kel-li, kel-la, abo é primeru ki ta ser anunsiadu ki abo é inimigu di PAICV. Ningen di PAICV ka pode faze kanpanha ku kalúnias, mintiras, móda es fazeba na 2014, ki ben ten rifléksu ti oji ki Kabu Verdi sta kabésa baxu. Nhos odja kuzê ki PAIC, PAICV poi algen, kes algen di dentru di PAICV ki tene Kabu Verdi nes disgrasia ku Ulisses Correia Silva. Si es djuntaba tudu, non só vós PAICV ta ganhaba Ulisses. Nu ka sta ta afrontaba ku kel situason li. Dja nha, xa-m faze un pergunta nhos tudu ki sta li. Si N ten razon nhos da dedu pa altura. Nu ka kre kel PAICV di pasadu. Kenha ki ta konkorda da un dedu pa altura. Xa-m odja li na nha kanal, na nha na nha tilifoni pa N odja. Kenha ki ka kre kel PAICV di pasadu pa da un dedu pa altura. N sa spera nhos gentis. Kenha ki ka kre kel PAICV di pasadu pa da un dedu pa altura. Kenha ki ka kre kel PAICV di pasadu pa da un dedu pa altura. N sa spera nhos tudu li gentis. Tudu mundu pa da dedu pa altura. Tudu mundu pa da dedu pa altura. Tudu mundu pa da dedu pa altura purki kuze ki N ta fla nhos gentis, kuze ki N ta fla nhos, es PAICV li, es PAICV di oji é ka PAICV di kantu Janira ki es distrui Janira. Gosi é un PICV para todos. Anos é mas forti. Anos é más txeu nos ki ta vota na legislativa. Nton paicv ten ki obi ku nos. Nton nos tudu ki sta li, nu sta li ta luta pa un ben di paicv, mas Kabu Verdi asima di tudu. Pamodi nos imigranti, nos nu ka sa ben bota, nu ka sen bota votu na un partidu kuruptu. Es es ileison interna li di paicv, Si paicv fazedu kurupson dentu di ileison interna di paicv, e ka sta kualifikadu pa tra Kabu Verdi di es disgrasia ki Ulisses metenu. Gentis, nhos da dedu pa altura si N sta sertu o N sta eradu. Es paicv di gosi li e un paicv pa rezolve prublema di país. Pa ranja-nu avion, pa ranja-nu barku, pa da-nu nos alfândega presu baxu di tax, pa faze kon ki skóla ten asesu a tudu kriansas y ospital di riferénsia, pontu di riferénsia y portu di riferénsia y aeroportu di riferénsia, imigranti ku fábrika, indústria na Kabu Verdi, imigranti ta vota na autarkia, un PAICV. Mudernu. Nu ka kre kel PAICV visiozu ki kontese na pasadu, ki nu paga un presu, ki ben paga presu é ka PAICV, ki ben paga presu é nos. Ali nu li na Merka sen avion di ba Kabu Verdi, pamodi doidu di Ulisses Correia Silva. I tanbe na Holanda, ka ten avion pa Holanda, ka ten avion di Holanda mas pa Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Na Itália, na Madrid, na Munique, na Bergen. Nhos sa ta odja? Na Abidjan, na Lagos, na Fortaleza. Nu ka ten Boston, nu ka ten avion mas, nu ka ten voo mas. Nu ka ten kes rotas ki nu tinha. Nu ka ten barku pa transporta entri ilhas. Ku bu ta ba Fogu, ka ta sai di Fogu. Ka ten avion, ka ten barku. Bu ta ba Brava, ka ten barku. Bu ta ba Mai, ki é 5 minutu, ka ten avion, ka ten barku. Bu ta fika paradu dentru di Mai. Imigranti na San Nikolau ka ta sai di San Nikolau. Abo go ku responsabilidadi, nen ka na San Nikolau, ja vau na Son Visenti, 1 7 3 7 kanseladu vou ki duranti bruma seka, 4 vou foi kanseladu pa bruma seka, ka ten komu i fazi i repõe tudu kes vou pamodi é un avion 737 i ku pasajeru na praia. Mo ku ta fazi tudu kela? Nton nu ka kre keli mas. Nu ka kre disgrasia mas. Pur isu ki nos, ami nha luta é mas di ki militantis di PAICV. Purki nha luta é pa nos fidju, nos netu i bisnetu ser kabuverdianu. Mo ku ta ser kabuverdianu si pai ka podi ba Kabu Verdi fari fidju? Fi, nos ki nase na Kabu Verdi, ki ben di Kabu Verdi, ki nos biku sta la, ki nos infansia sta la, nos skola, nos tudu kuza sta la, nos kabra, nos pexi, nos mar, nos djuga bola, nos tudu, nos vida, nos mundu, nos mundu ben la. Kenha ki é nos é imigranti li é na Kabu Verdi ki é nos nu foi fetu, nu foi produzidu na Kabu Verdi. Nu ka pode txiga Kabu Verdi ago nos fidju ki nase na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, na Merka, na Bélgika, na, na Fortaleza, ou na Brasil, ou na undi ki for, ki nen kriolu ka ta papia dretu, es a ser kabuverdianu, e pur isu ki responsabilidadi sta na nos tudu li sima imigranti. Imigranti, responsabilidadi sta na bu mon. E militantis di PAICV é un grandi pasu pa PAICV da un saltu di tranpulin ki nunka PAICV da na se vida. Nhos tene un apoiu di imigranti interu na Voz di Povu. Nhos sabe é 1 milhon di view em 28 dia. Nhos sabe kantu votu ki sta li. Nhos sabe votu ki sta dentru des kanal li. Votu ki sta dentru des kanal li ta da nhos kualifikadu, maioria kualifikadu. Ma é prisizu pa PAICV para. Ka nhos odja pamodi Alex ki sta li nau. Nhos odja PAICV. Nhos ka odja-m ku txapéu, nhos ka odja-m ku Cabral, nhos ka odja-m ku bandera li, nhos ka odja-m ku Cabral na kósta, nhos ka odja-m ku Cabral pa tras. Tudu kel ténpu ki N ta tra ki N ta sta ta papia pa PAICV li é atoa. Quer dizer, N sa ta, N sa ma un doidu, ka? Nu sta ma un doidu li, nos tudu ki ta sisti live. Nos tudu ki ta sisti live, nos é un doidu ki sta li. Nu ta, nu ta luta pamodi gosi li ki sta na luta é nos. É nos ki sta na luta, é ka PICB nau. Nes momentu li nos ki sta na luta di frenti, nos ki sta frenti di frenti des luta di transformason di Kabu Verdi. Pur isu ki N sta fla tudu imigranti, abo mi N sta fazi live N sta papia, ma bo bu sta li, nu sta tudu djuntu li, nu sta tudu djuntu li pa nu podi distrui es disgrasia ki nu tene di Kabu Verdi. Ago pa nen poi go na mon di PAICV ki un PAICV ki ka fragilizadu, moda es faze Janira, un PAICV koruptu, sima es faze Janira, un PAICV di maldozu, sima es faze Janira, kela nu ka ta dimiti. Nu ka ta dimiti kela mas, kela ka ta kontise mas. Pamodi es PAICV di atual, anos nu sta ku PAICV. Nos ki sta ta luta. Militanti ka sta li ta luta. Tudu algen ki sta ta odja live li é ka militanti. Militanti sta tudu preokupadu na ken ki ta vota, kel kel. Muitu bon, anu nu sta li ta trabadja, anu nu sta ta rebenta rotxa. Ora ki PICV ben pa legislativa, el ta atxa kaminhu tudu konpodu. É so pa el pode pasa. Anos é kela ki nu sta nel. Agora N ta fla-u go, kes reprezentantis di PICV tudu ka ta pagadu? Kes algen di PICV tudu ka ta pagadu? Kuzê ki nu ta pagadu? Nha ténpu ka bali? Nos ténpu ka bali? Ah, ah, Sanches, Rui Semedo ka sa konkorre más, dja bota toadja, bo ka sisti notísia. Rui Semedo ka sta más, Rui Semedo ka sta más, Rui Semedo dja lansa ki é ka ta rikandidata. Pur isu N ta fla kada un di nhos djent txon e kanta algen ki sta na live, nhos para li pa N odja kanta algen ki sta na live djentis pa nu pode fitxa live. Sta 1700 algen na live ki odja live, 1700 algen. Nton N ta pidi pa nhos tudu konpartilha. Purki nu sta li vijilanti y PAICV ten ki sta solidifikadu. Ai é sin, Rui Semedo ka ka sa kandidata nau. Xa mostrau pa bu podi odja. Pa bu podi odja purki pur is dja nhos odja e ben sabi di informason li sin. Odja li kuze ki sai li. Dja bu odja? Sa xa N leu pa bu odja. Rui Semedo acabou de afirmar no Conselho Nacional não é candidato à presidência do PAICV. Ok? I tanbê dja sai ki i Pereira, xa N djobe li pa N oia na undi ki es sta. Pereira, nome del, Francisco Pereira, kandidatu a prizidénsia di PAICV. El lansa se kandidatura oji na Konselhu Nasional. I Francisco Carvalho, Francisco Carvalho, ki é sima nhos sa ta odja li, nhos para li, Francisco Carvalho, para. Nome dele, para. Nonde ki N tene-l. Francisco Carvalho, também candidato à presidência de PAICV. Então nu tene dos candidato, Francisco Carvalho e Francisco Pereira. Francisco Carvalho é presidente de Câmara Municipal de Praia, na undi ke ganha ku maioria absoluta de mais de 11 mil votos de, de vantagem sobre MPD, que tene assembleia recheado de deputados, nove vereadores. Eu sabe dizer que é nove vereador. Hã? Então, dentro da assembleia, hã? E tem maioria dentro da assembleia. E aquele outro é Francisco Pereira, que é deputado nacional do Círculo Eleitoral de PAICV na, na Europa, de Europa, que é Francisco Pereira. Nunca tem nenhum outro candidato mais. Nu ka tene otu kandidatu mas inda nau enjenheru Nuias ti inda ka diklara Nuias ti inda ka diklara kandidatu por enkuantu e ka kandidata e ka diklara kandidatu e sta fora di kandidatura ora ki kandida ora ki fazi diklarason nu ta ben trazi informason nu ta papia del nu ka podi ben papia di un algen ki sta fora di kandidatura si ka fazi kandidatura nu ka podi ben fika li ma un doidu ma un louku nu ka podi ben ben dexa nada mexenu ku nos menti nau oh, José Teixeira nu ka podi papia del nu ka podi papia del nu ta papia di kes kandidatu ki sta. Ok gentis? Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. PAICV nhos toma juis, pamodi storial di PAICV di 2014, 2016, 2020 foi un dizastri. I nos povu nu sa ta paga pa el, purki Kabu Verdi entra na un penúria di disgrasia. Di 2016, kel disizon ki nhos toma na 2014, ki nhos faze inimigu dentru di partidu, nhos distrui PAICV, nhos rabenta ku Janira, des bes li ka ta kontise. E fla ma si Rui ka bai ma e ta avansa. António Carvalho, ma e, e ten ki lansa kandidatura. Fla e ka nada, bo pode fla bu torna disfla. Abraão Vicente foi ka sa kandidataba, kaba e torna parse kandidatu. Abo kel e ka nada. É pa nu poi Francisco presente, presidente di PAICV. É kela Hermes Sanches. Tudu algen ki ta apoia Francisco da un dedu pa altura nu fitxa live. Nu da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho gentis. Nu da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Nu da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Tudu mundu ki sta na pájina pa nu da un dedu pa nu grita Francisco Carvalho. Tudu algen ki sta na live pa da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Tudu algen pa da dedu pa altura pa grita Francisco Carvalho. Tudu apoianti di Francisco Carvalho pa da un dedu pa altura. N kre odja nos tudu li na pájina, djent. Tudu algen li na pájina ki ta apoia Francisco Carvalho pa nu pô-l azul, pa nu pô-l ku love, pamodi Francisco Carvalho é un líder ki anos nu ta kridita ki ta ben toma PAICV. Pur isu ki nu sta li, nu ka pode briga, nu ka pode briga ku ninhun otu kandidatu, tudu kandidatu é ben-vindu, tudu ten spasu pa kandidata pa ileison interna. Mas nos kandidatu, nos ki é Francisco Carvalho, nu da dedu pa altura, purki es kanpanha li é un kanpanha para todos. Francisco é para todos. Si Francisco ganha, é para todos. Ka importa si é boi di kel otu, boi di kel otu. Si abo bu ta apoia Francisco e Pereira, ano nu ta apoia Francisco Carvalho. Si abo bu konkorre ki bu perde, nu ta abrasau, sen gera. Nu ka meste gera nau. Purki N ka sa ta odja ninhun kandidatu ta aguenta sirku ileitural di militantis di paicv di Ilha di Santiagu. N ka sa ta odja. Pode konkoredu si, pamodi tudu algen ten liberdadi, ma mi N ka sa ta odja ninhun prizidenti, ninhun kandidatu pa konkore pa ganha Francisco. Francisco txoma vitória. Francisco txoma vitória. Nunka Francisco perde. E Francisco gosi sta enraizadu na povu di Cabo Verde. Ka só na militanti não. Mais de, mos fala, 65% di militanti di PAICV sta ku Francisco. Ma mi fala, não, bu sta enganadu. Francisco 80% ou mais, ou 85% di militanti di PAICV sta ku Francisco. Por isso ki es kanal li nu ten ki mantém. Nu ten ki ser serenu, nu ten ki ser objetivu, nu ten ki ser determinadu, nu ten ki ten konvikson, nu ten ki sabe kuzê ki nu sta na el. Purki ki sta sima di tudu é Kabu Verdi. Pur isu ki N ta agradese nhos tudu. Muitu bo noiti, muitu bo tardi, na pas. Ningen ka sta ben briga na es kanpanha li, pamodi tendénsia. I kuzê ki ta kontise? Nton, i entra un mensaji inportanti. Nton, kuzê ki ta kontise? Si abo bu ta apoia otu kandidatu, abo é ben-vindu. Nu ka sta ben briga, nu ka sta ben koba konpanheru, pamodi kenha ki ben insulta algen na vós di povu, pamodi algen ta kumesa ta ben briga, pamodi kanpanha é ka briga. Kanpanha internu di paicv é ka pa briga, é pa solidifikason da dimokrasia dentru di paicv. Ok? Nton, un parabens pa nhos tudu, nu ta agradese Pedro Pires, nos primeru prizidenti di paicv. As vezes N ta peza txeu, pamodi N ta papia txeu kuzas, ka? Ma Pedro Pires é un omi ki é pa tra txapéu. Pedro Pires é un omi pa tra txapéu. N ten respeitu pa el i N ten oportunidadi di N konxe-l di mininu. Pamodi Pedro Pires, nu ta djuga bola frenti se kaza, la na liseu. La na, mo ki nu ta txoma kel lugar? Ka tenis nau, kel lugar, skese mo ki ta txoma, la na lugar so ministru ki ta sai, na ladu liseu, banda di ospital, na kel aria. Nton, Pedro Pires. É un parabéns ki Deus ta da-u saúdi, bu ta ten boas entrada. Deus ta da-u saúdi, ta abensua Delsa Pires ki ba kunpraba mi un pesa di arti ki atxa-l otu algen dja kunpra duen. Nton nos tudu ki sta li djantis i tanben pa kes grandis konbatenti, N sa ta fala-u di kes algen ki luta ki ba indipendensia. N ka sa ten pa pior di kes ki ben ser prizidenti, nau, ka kes di nau. N sa fala-u di kes algen ki ba matu, ki viaja pa ba luta pa indipendensia di PAIGC i di Kabu Verdi, Giné i Kabu Verdi. Nton, un parabens pa nhos tudu. Nu ten un onra i glória di es partidu di PAICV sai di dentu di PAIGC, ideolojia di Cabral. É pur isu ki Francisco é un novu Cabral. Francisco é futuru di kriansas i nova jerason. Pur isu ki nu sta li, nu ta apoia Francisco 100 pur sentu. Kenha ki kre entra na es jogu di kandidatura pa prizidensia di PICV, you are welcome. The door is open. We have a choice. Free speech, free choice, we free to do however we wanna do. Kuzê ki N kre fla nhos, nos tudu sta li. Nu ten ki djunta, nu ten ki djunta nos tudu pa nu labanta kel partidu ki sai di dentu di matu. Pamodi PAICV sai di dentu PAIGC. É un koiza storial. Anos é ka militanti, PAICV sa ta txiga na tilifoni di tudu algen. Nhos sa ta odja, nhos se kantu sa na es live li, so na es live li dja sta 1700 algen dentru ta odja es live li. Di li poku dia e ta sta na ka se kantu 1000. I kanal sa ku 1 milhon i 100 algen ta na es 28 dia li. Nton pur isu N ta fla-u, konpartilha. Ó, Epifânio Carvalho, abo li di nha zona, pa ti inda bu ka da ninhun kontributu pa Cash App li di baxu. Alexandre de Évora, 10 dóla, 5 dóla, sta bon, ka meste más nau. Tudu algen ki sta go nes live li, ki ta sta li na Merka, Manuel Pires, manda 5 dóla, 10 dóla pa suporta es kanal li, pamodi, djentis, N tene kustu dimás, nha tenpu, nha dos tilifoni, nha iPad i tanben StreamYard. Nhos manda. Nhos ta poi dinheru na, nhos ta da dinheru na bar atoa. Bu ta rabenta dinheru senti tal dóla na un xintada. Dipôs bu ta kaza tudu rasekadu. 43. Não, uh, 43, ma, uh, e quem é que fez 43 já mostrou. Hoje eu quiser que se li. Em fa no é diferente. Canta alguém que se li na live. Cante viu que se li. Bo ten ki oia viu. É kantu viu ki N fla-u. Kantu viu, kantu algen ki sa odja ki dja odja. Ok? Nton ta konpartilhadu. Ten algen ki ta odja un pedasinhu, poi sta na trabadju, ka ta konsigi odja, ta grava. Ten algen ki sa ta konduzi, ta kumesa odja, ta fla, no, dipôs N ta ba tirmina odja. Kada algen ta ser di se manera, ma tudu algen ka ta sta na mesmu anbienti. Tudu algen ka ten modi ki N ta faze. Ali Cash App li di baxu, Manuel Pires. Si bu ta sta na Merka li Cash App li di baxu, Alexandre D. Évora. Ambrosina, bo kuzê bu sta faze li? Bo gosi bu ta Ambrosina, bo tanbe, ah, bo tanbe. Ah, bo tudu dia bu ta sta li, bu ta entra li na fin di live, bo live dja tirmina. Xa N da-u novidadi, xa N faze un rezumu mais ou menos. Xa-m faze un rezumu di live pa kes algen li ki ki entra gosi li. Ambrosina, Rui Semedo ka sa konkore mas pa e kontinuason di bon fin di semana. Manuel da Silva, N sa spera bu apoiu na Alexandre de Évora. Ali ali di dibaxu pin. Bu sa ta odja la, lê li na kumentáriu, bu ten li dibaxu nha nomi. Alex Evergreen Arts, Cash App, Cifron Alexandre de Évora. Manda 10 dóla, 15 dóla, si bu kre manda go 1000 dóla, bu manda, ma sa brinka ku bo. Ambrosina, resumu é kel-li, Rui Semedo é ka kandidatu más, é ka sa kre kandidata más. Francisco dja lansa se kandidatura, dispôs kel otu é Onda y Onda Amarela y tanben Onda Amarela pa Maria Gomes. Francisco Francisco e Pereira, diputadu nasional di Sírkulu di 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 Europa di PAICV, mi N ta vive li na Praia. Ok, Manuel Pires, nton di bo ta fika óra ki nu odja. Algen na Kabu Verdi ka meste manda, ma Kabu Verdi vida sta difísil. N sta fala so pa nos di Mérka. Ka bu fadiga nau. Ken ki sta na Kabu Verdi ka meste di ajuda. Anos, anos nu ta juda Kabu Verdi, ka nhos pebe juda no. Nu, ami N ka kre nun apoiu pa ben di Kabu Verdi. N ta fla nhos klaru, ka bu dan apoiu di Kabu Verdi, a non ser se Kâmara Munisipal, o Francisco Carvalho, o PAICV, o algen asi. Ka, pa ningen na Kabu Verdi ka ben manda-m dinheru no, pa ningen. Nho, na Kabu Verdi vida sta difísil, ka bu manda. Fika ku bu dinheru, kunpra un bon kumida, ama bu mudjer, kuida di bu fidju, da skóla di idukason pa nu ser futuru di amanhã. Agora, nos na Merka, N ta fla-u pamodi nu ten kondisons di juda ku 10 dóla, 20 dóla, 15 dóla, 7 dóla, 10, 5 dóla, 2 dóla, 3 dóla, u ki for, 1 dóla, tudu ta sirbi. Agora, nu oia, kel-li é Francisco Pereira ki sa ta faze se, dja lansa kandidatura, dja sta. Sa ta falta i nuias ki tinda nu ka sabe mo ki es sta. Pamodi nuias nu kre odja si el ta kandidata, ma inda el ka kandidata, nton nu ka pode papia nada di nuias. Nu ka pode papia nada di nuias nes pajina. Tudu algen ki sta ben fai ta apoia nuias, bu sta nganadu. Pa bu apoia, el ten ki kandidata. Si nuias ka kandidata, bu bu opinion ka ta sirbi. El ten ki kandidata. I ten un prazu ditirminadu pa lansamentu di kandidatura. Nton tudu kel-li é inpurtanti. É inpurtantísimu kel-li. Nton nos tudu nu sta di parabens. Un viva un Kabu Verdi. Viva PAICV. Viva nos Fransisku. Viva nos Kabu Verdi para todos. Viva nos Praia para todos. Viva nos Cabo Verde para todos. Por isso que é pa corre ku tudo MPD dentro de que lugar. Roberto Carlos Sanches Andrade. Evidente, é pa corre que esmoco. Pa limpa casa. Obrigado pa informação. Obrigado. E aí, Ambrosina? Bom de kes que ta colabora, bu da bu contributo. A bom de kes que da na GoFundMe, GoFundMe, dos alguém que da. Bom, como alguém. Mas aquele que é problema, como nós Nu ten ki ser rezilant. Pur isu ki N ta fla nho, nhos konpartilha es live i nu sa ta spera si ten más kandidatu pa prizidensia di PAICV. Nu ka pode ben papia di Nuias si Nuias inda ka faze diklarason. Purki nu kre odja, nu kre odja na branku. Ok? N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo noiti, muitu bo tardi, ki nu ta ten un dia, oji é dia 4, 4 dia, agosta N ten un live la fin du dia. Oji N faze 8 anu sen bebe, sen fuma, sen ba parodi. 8 anu linpu. Gentis, oji N faze 8 anu linpu. 8 anu sen nada. 8 anu. É un dia spesial pa mi oji. N tra-l pa N faze live, simé. Gentis, 8 anu linpu. É un dia ki N ka ta skese na nha vida. Ma N ten un live pa mi N papia un poku o inpurtansia di N muda di nha vida. Internet sa friza e di bo ki sa friza. Abo internet e di bo ki sa friza. Xa N odja li. Internet é di bo ki sa frisa, é ka di meu. Internet di Cabo Verde sa frisa. Internet sa derrete. Gente, então ta desejo nhos tudo muito boa noite. Obrigado, Carolina Leite, minha prima. Minha prima, é minha família, minha tia. É minha prima ou tia, nunca sei. Pô, vai tudo baralhado. Mas nós não tá parece, nós, a nós é tudo brumejo. nós é uma família. Então, sem ano, sem bebe, sem fuma. Yes! Kel-li, kel-li é maior luta do mundo. Se minha mãe sabe, ele está feliz. Bom, dei minha mãe dor de cabeça. Mas aquele na live que devem fazer mais para tarde, mais tarde. Gente, é triste. Dei minha mãe dor de cabeça. Coisa que me faz. É só Deus que te perdoa. Pamodi si Deus ka ta perdoa-m, kel-la, kel-la, kel, gente. Mo sima mi era dudu. Hii, ave Maria. Ten kuza ki N ta, ten kuza ki N ta lenbra, N ta fika paradu, N ta fla, N faze kel-la mê, man. Alvês N ta txora si, N ta fika ta txora. Ma kuza é txeu, N ka sa ta ben para pa ben pensa gosi di txeu. Xa-m ba kume mete inerjia. Nton, nhos konpartilha live. Kenha ki kre ajuda, kanal sta li. Ala la Cash App. Kenha ki sta na Kabu Verdi ka meste djuda. Algen na Kabu Verdi ka meste djuda. Ten ki ben odja es live li tudu di volta. Roberto, ba odja live pamodi nu tene tempestadi ta ben bomba. Alex, bu internet sta freeze. Di bo ki sta freeze. Aida Lima, internet sta ok. Odja li. Internet sta ok. Oga sa ta oi li. Ok, gents? Ok, nton txau txau. Obrigadu nhos tudu ki sta na live, nhos konpartilha, ok? Thank you, thank you.